Ullaakkut akuullunga ippassaq atisaat ipertissimagunik aappama. paasilaarpoq. Maxi? Uanga qamilaaginnassaanga. Simon. Yes. Simon, qanoq allakkilaarluaruk. Kommunalbestyrelsip ullumikkut juunip 27-ani immikkut ataatsimiinnissaa aallartippoq. Ajuusaarutigivarput qulinik aallartitsissagaluartoq teknikkikkut. Iluatsinneq ajulikkagu iluatsivinngilarput suli. Ilannguttussat. Ilanngunniarsarineqarput kingulliit marluk. Ullumikkut oqaluuserisassat immikkoortut arfiniliupput, taavalu taassuma saniatigut matoqqasumik ataatsimik suliassaqarpugut. Una uku ammasumik suliat naammasseriaratsigit matoqqasumik ataatsimik suliarissaqarpugut. Ullumikkut ilaasortat peqataasussat 15-iusuni maani inimi ataatsimeeqataasut tassaapput Pipaluk Larsen aamma Margrethe Thorup Andersen, Karen Marie Køgh Frederiksen, uangalu Stine Egede, taava oqarasuaatikkut imaluunniit naalaarutikkut isiginnaarutitigullu peqataapput Moritz Carlsen, Sofia Olsen, Angutitsiaq Isbosethsen, Benjamin Kielsen, Anders Olsenimut sinniisussaalluni peqataassaaq. Taavalu Nanortalimminngaanniit, Qaqortumi, naa, oqarasuaatit aamma peqataasut tassaapput Pipi Kielsen, Piitaq Lund, Kim Ezekiassen, Manasi Semsen, Marius Nielsen, Simon Simonsen. Taava Ole Jørgen Davidsen, Masana Petersenimut sinniisussaalluni aamma peqataalerpoq. Yes, taakku oqaatigeriarlugit ullumikkut oqaluuserisassat. Peqqitigissavara akuersissutigineqarnerlutik taamaalillutik. Taava sikkeqartillugu akuerpoq. Qanoq. Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Demokraatininngaanniit immikkoortoq 2-mi oqaluuserisassat, ilanngussatut inissisimasuni naqqiissuteqalaarnissaruni uani immikkut ittumik aningaasaqarnermik inuussutissarsiornermik ataatsimiititaliami juunip qulinganut ataatsimiinnata taamaattorli juunip qanoq aappaanut ataatsimiinnikuunerput erseqqissaatigilaarumallugu. Yes. Taamaattorli oqaluuserisassat taama sikkeqartillugu akuerpoq. Qujanaq, naqinnerlugu taanna iluarsitaassaaq. Aap. Tassa teknikkikkut ajutumeeqalaaratta. Telefonikkoortussat iluarsilaariarlugu taama. Ajunngilaq Simon, tassa telefonikkut peqataaginnaritsi. Tusaavassi? Aap, Simon, qanormaanna. Oqalinngikkaangassi, qanormaanna, mikrofonia qamingatilaartarisi. Yes, Siumuminngaanniit Benjamin Kielsen nappaavoq. Hallo? Hallo, tikilluarit. Ja, qujanaq tassa, siullermik oqaluuserisassat ippassaq unnuk tiginikuuakka. Sinniisussatullu peqataasassaallunga. Taava amigaatsip annerpaartaruaat tassani qallunaatuinnaamik neri taavalu una oqaluuserisassat taama pingaaruteqartigitillugu, piffissap taama sivikitsigisut iluani oqaluuserisassat tigivakka. Taavalu isummersorfissaq taama angitigitillugu taavalu aningaasarpassuit pineqartillugit misissuisinnaanngilanga, aningaasat qanoq sumut qanoq ingerlasimanerat taavalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap qanoq ittut isummersimanera uani taamaallaat takusinnaavara, tusaatissatsigineqaqquneqartoq. Taanna assorujussuaq kipiluttunarpoq uani ataatsimeeqataanissannut oqaluuserisassat pinaasut. Aamma takuneqarsinnaavoq uani 11.00 taama SMS-isinikuuvunga siullermik 10.00. Taava uani pappilissat upperisoorlugu aqqanerniarnissaa Aatsaat sianerfigitikkama 10.00-lluunniit paasivara. Eqqumiikkaangatta ingerlassaqarnera tassani takuneqarsinnaavoq. Kipiluttunartorujussuarmik ataatsimeeqataalerpunga. Ja, tassa paasisinnaasalluarpakkit. Ajuusaarpunga ippassaq unnukkut tassa ippassaq ualikkut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ataatsimiikkami kingusinnerujussuakkut naammassivugut. Taamaalilluni nutserisut, nutserinissamut aatsaat ullaaq periarfissaqarnikuupput. Taakkulu nutsikkat massakkut nassiussorneqarnikuupput. Neriuppunga illit aamma taakku kalaallisoortaat tigusimassagit massakkut. Naluara. Suliaqarama uanga. Tassa immikkut una immikkut ittumik ataatsimiinneruvoq aamma ilisimatitsissutaannaapput, soorunalimi ilisimatitsissutaannaagaluarpat taaliin isummersornissassunut soorunami periarfissaqartussaavusi. Taamaammat ajuusaarpunga kisianni tassa ataatsimiinneq ingerlattariaqarami ingerlatissavarput. Yes, immikkoortoq taanna taamatut periarlugu, taava immikkoortoq aappaanut ingerlaqqissuugut. Tassalu aningaasaqarnikkut killiffik, aningaasaqarnermik siuttutta, pisortatta. Nanortalik nappaagami. Takunngitsoorpara utoqqartoq. Aap, Nanortalik takanna. Ja, uanga PNR tapersersorniarlugu aamma kommunalbestyrelsip ilaasortatut taanna PNR oqaatigisaa tapersersorpara aamma piffissaq taama sivikitsuisoq periarfissinneqarneq pigivaat aamma atuarnerani tigusatta ilaanni kalaallisuumiit qallunaatut nutserneqarneranni aamma ilaanakortumik allassimasoq takivara. Unali aamma pingaaruteqaraluarpoq ilatta qallunaatut atuarnerminni imaluunniit paasisinnaassusia aamma killeqartorujussuuvoq taama isumaqarpunga kalaallisut nutserneqarnerat taanna pingaaruteqarluinnartussaatigisoq ilaatinneqarsimasinnaagaluartoq. Kisianni ajuusaarnarpoq borgmesteri taama, aqujunarpoq borgmesteri taama nassuiaanera kisianni siunissami eqqumaffiginiaqqunaaqaaq aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortagut ilaat qallunaatut paasilluarsinnaanatillu atuarsinnaanera killeqartarmat. Aap, tassa paasilluarpassi, taamaattumik ullaaq nutsertippagut, tassa siammarnerit immaqa kingusinaalaartoorpagut, aamma atuagassartaat taama annertutiginngimmata, uanga aalajangerpara ingerlanneqartariaqartoq una aamma piffissaq imaasereermat paasissutissat aningaasaqarnermik pisortatta saqqummiutilerpai. Taamaattumik paasissutissat saqqummiunneqartareersuninngaanniit itinerujorujussuunnginnerinngimmata, nassuiaatit taakkua innuttaasunut paasissutissiinerusussat ingerlatissapput. Aamma oqaatigereernikuusattut innuttaasunut, angalassuunga Narsami Nanortalimmi Qaqortumullu ataatsimiititsinerit ingerlassapput, paasissutissat uku paasissutissiinerit naak kissaatiginaraluaqisoq, paasissutissat suli isukumiinerusut tassa ukiup affaani naatsorsuutit suliarineqareernissaat utaqqerusunnarnerunikuugaluarpoq kisianni paasissutissanik paasinnikusuttoqarmat massakkut taakku saqqummiutissavarput. Taamaammat Arne, saqqummiinissamut takanna. Qujanaq. Pitsaanerpaamik kalaallisut saqqummissavakka imaassinnaavoq danskit oqaasii ilaatigut atulaartassagakka. Kisianni aningaasaqarnikkut killiffipput. Massakkut ukiup affaa siulleq qaangiutinnginnalivippoq. Kommuni ataatsimut isigalugu 50 procentimik atuisimavugut missingersuutininngaanniit. Kisianni eqqarsaatigissavarput 14 million kroninik katillugit nalilinnik suli suliarineqanngillat. Tassa bogførerneqanngillat. Taakku 50 procent iluanni suli ikinngillat. 13 million kroner A-skattinut akiligassaq tassani 14 million kroninut ilaanngilaq. Ilanngukkutsigu 27 million kroner fakturani massakkut Suliarineqanngitsunik suli systemitsinniippoq. Taavalu qaammammut akissarsiat juunimut tunngasut pensionillu. Minnerpaamik 19 million kronimik nalilinnik aamma suli bogførerneqanngillat. Aatsaat qaammat naappat bogførerneqassapput. Tamakkiisumik isigigutsigit, missingersuutigut atuinigullu sippuilerpugut 33 million kroninik nalilinnik ukiup affaa siullermi. Tassa 5 procent missaanni sippuilerpugut. Ippassaq bankimi takusinnaavarput kassekreditserput 19 million kroninik atorsimallugu. Taavalu bankerput isigigaangatsigu akiligassagut tamaviisa tamakkiisumik bankimi piginngikkutsigit, likviditeterput aningaasat tigoriaannaasavut pitsaanngitsutut nalilerneqarsinnaavoq. Aamma massakkut taamatut isikkoqarpoq. Maani taanngilara Namminersorlutik Oqartussanut Skattestyrelsenimullu taarsigassagut. Taakkua ilanngukkutsigu taarsigassagut akiligassagut annerupput. Aningaasarput killifferput massakkut taamatut naleqarpoq. Naluara apeqqutissaqartoqarnersoq. Margrethe. Qujanaq saqqummiussannut. Maannakkut saqqummiussat aallaavigalugit ippassarninngaanniit procentikkaarlugit taakkartukkatit, oqariartuutigisaqattaakkatillu ersarinnerupput taamaattorli taarsigassanut suli akiitsut akilernagit ukioq manna maannamut 5 procentimik sippuilerlutik oqariartorputit. Taava taarsigassat taakku ilanngullugit inissikkaluarluni procentinik qanoq annertutigisumik inissisimappat taamatuttaarlu aamma akileraarutinik erniat kisitsisaat ippassaq aamma taakkartorneqartut apeqqutigigakkua Demokraatininngaanniit. Kingullermik ataatsimiinnitsinni 3 million sinnerlugit erniat inissisimapput. Ullumikkut ilisimasagut aallaavigalugit qanoq annertutigippat? Ukiup affaa manna matoreerutsigu nassuiarumaarparput tamakkiisumik qanoq isikkoqarnersoq. Kisianni ippassaq ataatsimiinnitsinni apeqqutigigakku ingerlaannaq misissorpara. Takusinnaasakka ippassaq erniat massakkut 4,2 million kroner naleqarput. Benjamin Kielsen aamma nappaavoq, takanna. Aalajangeeqataasussatut uani qaaqqusaanikuugama imaluunniit ataatsimiigiaqqusaanikuugama. Taavalu aatsaat maanga iserama Sofiap computerianinngaanniit takusinnaalerpakka aningaasanik tunngasut, uanga pissarsianni takusinnaannginnakkit qulequtaanaviummata. Taamaammat aningaasat taama amerlatigisut taaseqataaffigissagakkit imaluunniit isummersorfigeqataassagakkit pisariaqartippara itinerusumik makku misissuataarnissaat aammalu Siumup gruppia peqatigalugu eqqartueqatigiilaarnissarput. Peqatigalugu uangaluunniit suut takuneqannginnakkit. Sinniisussatut peqataavunga kisianni uani peqataanera isumaqanngilaq apeqqutaanngitsoq aningaasat takusimanngikkaluartut ingerlaarfiit. Peqataasaguma tassaasariaqarpoq sukumiisumik misissoqqissaarsimanissaat. Aningaasat amerlasoorujussuit pineqarput. Maannakkut 30 millioner underskudereersimavugut aatsaat paasivara. Tassa 5 procent. Taamaammat taamatuunagit ataatsimiinneq ingerlaannassappat akisussaassuseqanngippallaamik taaseqataasinnaanera uanga tunuarsimaarfigaara. Taamaammat misissuataapallannissaanut periarfissinneqarnissaa kissaatigivara. Aamma taanna pisinnaatitaaffigisutut misigisimavunga. Aap, paasilluarpakkit, halv timemi periarfississavassi atuarnissaanut taava oqaloqatigiinnissassinnut eqqaasitsissutigeqqissavara uku ilisimatitsissutaapput. Kisianni paasitinneqarpunga ippassaq PDF-inngorlugu piumasimagakkit nassiunneqartut taamatut. Massakkullu aamma periarfissaqarputit. Uku kalaallisoortai atuarluassallugit. Kalaallisoortai sumut nassiussimaneraat paasinngilara. One, two, takkuttoqanngilaq. Sianerfigissavaatinngooq. Aap. Aap, taamaalilluta ataatsimiinneq unikkallartittariaqarpara halv timemik, 11 aallarteqqissuugut. Yes, kommunalbestyrelse unillatsiariarluta aallarteqqissuugut. Uninnganitsinni nalunaaqutaq assigiinngitsuunera, E-Teams pisortatsinni nassuiaatigineqarpoq tassa computeri assigiinngitsuunera aallaavigalugit nalunaaqutaat taamatut inissisimasaqartarsimasut taannalu aaqqiissuteqarfigissagaanni computeri tamarmik taarserlugit maanngaanniit aqunneqarsinnaasunik pilersorneqarnissaa qinigaaffimmik nutaamik pilersaarutigineqarpoq. Kisianni eqqumaffigissavarput siunissami nalunaaqutai soorlu ippassaq mailikkut nassiussisaqartut imaluunniit kalerriitigineqartut ersarissaatigalugu nalunaaqutai qassinuunissaq. Taannartaa eqqumaffigilluaqqissaassavarput. Yes, massakkut uteqqippugut, aallarteqqippugut, tassa aningaasaqarnikkut killiffik. Aningaasaqarnermut pisortatta saqqummiissaa isumaqarpunga aallaqqaataaninngaanniit saqqummiuteqqilaartariaqarpara saqqummiukkusutani pissutigalugu massakkut kingulliit atuaqqissaareermata apeqqutissaqarnissaa eqqarsaatigalugit aataalluaqqittariaqarput. Aana takanna. Qujanaq. Aningaasaqarnerput killiffeqarput. Juni 26-ata tungaanut. Missingersuutigut atuinigullu 2024 ukiup affaa massakkut siulleq ingerlareerpoq. Kommune ataatsimut isigalugu missingersuutigut malillugu 50 procentimik atuereerpugut. Kisianni eqqarsaatigissavarput suli fakturaqartugut 27 million kroninik nalulinnik. 14 million kroner taakku katillugit nalinginnaasuupput akiligassat taavalu 13 million kroner kingulliit A-skattinut tunngaveqarlutik. Taavalu fakturat bogførerneqareertut 500.000-imik naleqarput. Taakkua akilerulornikuupput. Taavalu qaammammut akissarsisartut taavalu pensionillu bogførereerpata naatsorsuutigissavarput ukiup affaa siullermi sippuissalluta 33 million kroninik nalinnik. Tassalu 5 procentimik naleqarpoq missingersuutitsinninngaanniit. Ippassaq bankimi takusinnaavarput kassekreditserput 19 million kroninik atorsimallugu. Likviditeterput aningaasat tigusariaannagu. Imatut isigissavarput tamarmik akiligassagut akilersinnaanngikkutsigit tamakkiusumik. Likviditeterput pitsaavallaanngitsoq. Aamma massakkut taamatut isikkoqarpoq. Ukuani kisitsisinit taasakka Namminersorlutamut Oqartussanut taavalu Skattestyrelsenimullu akiligassagut ilanngunngilakka. Taavalu ukua saqqummeerninni Margrethe Thorup Andersen apeqqutigivaa erniat sumut killissimanersut. Taakkua suli pausinnginnitsinninngaanniit allanngunngillat 4,2 million kronininngaanniit. Naluara apeqqutissaqartoqarnersoq. Benjamin Kielsen nappaavoq takanna. Qujanaq. Misissuataarnipallannikuuvugut aammalu soorunami oqallisigipallalaarnikuullugit. Inissisimaffipput imaannaanngitsorujussuusoq takusinnaavarput. Taannalu uanga isimmissagama aqutsinerup imaluunniit aqutsinerup pitsaanngitsumik ingerlasimanerani uani takussutissaq. Sumut ingerlaniarnermik siunnerfeqarsimannginneq kinguneqarpoq. Uani 33 millioner maannakkut ukiup affaa ingerlanerani underskudiupput. Saniatigut taakku taaneqartut qassit 30 millionit skattimut akilinngitsoorneqarsimasut, tassa naatsorsuilaarsinnaavunga immaqa 75 millionit missaaniissapput. Unerpallaanngilara immaqa. Taavalu uani maannakkut kassekreditsimik 19 millioner atuereersimagaanni. Tassa kommunalbestyrelsip kingullermik ataatsimiinnerani Inuit Ataqatigiinninngaanniit Eqqissisaassuseq inuiaqatigiinni tutsinneqarnavianngitsoq, aamma maluginavianngikkaat, taakkulu 100 millionit kassekreditsimiitit ukiup naannginnerani nullunngortussaanerani erseqqissaassutit, soorlumi piviusorsiornerat annikilliartortoq. Tassani isumaqarpunga taama oqarnikuusimagaanni aamma maannakkut illersorlugu oqaaseqarnissaq imaluunniit kukkusimagaanni kukkusimanartik nassuerutiginninnissaanut piffissaaq. Uani ataatsimiititssat taama annertutigisillugit piffissamillu taama sivikitsuisumik tunisissimagaanni. Taama ingerlaannarteqassappat ila suli kukkussutissat amerlasoorujussuuvoq aggertissaanissaannut atorsuutigisariaqarpoq. Innuttaasut ernimanissamut ernimasariaqarpunga uanga aningaasat taamaattut takoreerlugit. Akisussaaffimmilu tigusisoqarnani suli. Piffissarujussuaq ingerlareerpoq. Isumaqarpunga uani kommunimi siuttut suleqatigiit qanoq iliuusissaminnik immaqa naammassereernikuusimassagaluarpaat uku aningaasat taama amerlatigisut qaangeriarnissaannut iliuusissaminnik pilersaaruteqarnissaat. Neriuppunga uani ataatsimiinnermi takutinneqarumaartoq. Taakkuulaarallassaaq. Aap, Benjamin Kielsen, qujanaq. Tassa kommunalbestyrelsimi ajuusaarutigalugu oqaatigisariaqarpara, Siumumi nalinginnaasumik ilaasortaasut peqataasinnaannginnertik aallaavigalugu, marluk peqataasinnaannginnertik aallaavigalugu, sinniisussanik aggersaasariaqarnikuugatta, sivikitsuarakasimmik piffissaqartitsilluta. Taava kommunalbestyrelsip malinnaaffigisimagaani, kommunalbestyrelsi tamarmiusup iliuuseqartoqarnissaa akisussaaffimmik tigusinissaq suliarereerpaa. Suliaq aallartereerput aamma kommunalbestyrelsip nammineerluni oqariartuutigivaa ulluinnarni ingerlatsineq eqqorneqassanngitsoq. Taamaammat kassekreditip qaffannissaa kissaatigineqarpoq. Akisussaaffimmik tigusivugut suleqatigiilluta aamma kommunalbestyrelsimi Siumumi ilaasortat tamarmik peqataaffigivaat. Taamaattumik ajuusaarpunga tamaasa malinnaaffigisimanngikkukkit, ataatsimiinnerit ilussinnilu aamma oqaloqatigiinnissinni ersarissaasoqarsimannginnera taanna uggoriinnarpara. Kisianni akisussaaffimmik tigusigatta pilersaarutinik suliaqarluta ingerlavugut. Aamma uani oqaatigissavara marlunngorpat, imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap kissaataa aallaavigalugu kommunalbestyrelsimi saqqummiunneqarpoq. Aningaasanik atuivallaarfik, annertuallaarneq atuivallaarfiusoq isumaginnittoqarfik immikkut nakkutigineqalissasoq. Taannalu pilersaarusiorfigineqarnissaa aallaavigalugu marlunngorpat ataatsimeerrattussaavugut isumaginnittoqarfik allattoqarfillu. Qanoq ittut ililluta isumaginnittoqarfimmi aningaasanik annertuumik atuineq qaangeriassanerlugu. Taamaammat akisussaaffimmik tiguserujussuarpugut uani ajuusaarnartorujussuaq pisimasoq, soorunalimi isiginnaaginnanngilarput. Aamma uani ataatsimiinneq naammassippat, innuttaasunut saqqummiissassatsinnik nassuiaasissaqqaarpugut. Aamma uanga innuttaasut apeqqutigerusutaat innuttaasut tikillugit oqariartuutigissavara. Taamaammat neriuppunga innuttaasut aggerlutik ataatsimiiffissanut paasitsissanik paasinnikkusullutik takkussuukkumaartut. Nappaassup tullia Nanortalimminngaanniit sorliinerpoq takanna. Kimmi. Kommunalbestyrelsip kingullermi ataatsimiimmat Siumuminngaanniit oqariartuutigivarput uanga saqqummiunneqarmata 40 millioner sumut pisimanera aqqaneqariarmat Oqaatiginikuuara uani aningaasaqarnera taamatut ingerlanera ukiup naanissaanut nuannersumik kisitsisimik takujumaarnissaq kissaatigalugu. Uunga qaammat ataaseq qaangiuppoq marlunngulerpulluunniit taama oqareernerma kingorna massakkut immikkut ataatsimiittariaqalersimavoq kommunalbestyrelsimi ima annertutigisumik siuariaateqarsimannginnerat takusinnaagatsigit. Massakkut 33 million taggillugit oqaatigineqarpoq imatut paasisassaanngilaq iluarseriaateqarsimasoq. Kisianni ajorseriaatsimik ingerlatsisaqarsimammat akisussaaffimmi tigusisut tuttappakka kisianni aningaasat taama amerlatigisut ukiup naanissaanut allannguuteqanngippata oqaatigineqareersutut, tilsyniminngaanniit soorlu tamakkulluunniit misissuinerit ingerlanneqartussaanerat uagut perusunngikkaluaqaaq Siumumi. Massakkut siuttuusut qinigaaffimmi aallartinnerat 2021-mi ullumimut tikillugu aningaasanik sukannersimeq aqutsineq ingerlanneqaraluartoq. Massakkut ajorseriartutut ingerlanneq ajorsarneqarsinnaanngilaq. Soorlu oqaatigineqartoq, pisussaaffiit ingerlaannarnissaanni aporfigineqassanngilaq kisianni takusinnaavarput taamatut eqqarsarneq inernartunngorsimasoq. Isumaqarpunga aqutseriaaseq aqutsinerlu arlaatigut akornuteqarnera iluarsisariaqartoq. Uagut kommunalbestyrelsisut akisussaasutut aap tigummivarput kisianni Siumut taakkartorneqarnera aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortatut akuersissutigineqarnera taamani ingerlanikuuvoq massakkut killiffigivarput. Aningaasat taaneqartut amerleriaatigisaat underskudinngortussat akuersaarsinnaanngilarput. Tassa pisinnaatitaaffigivarsi qanorluunniit eqqarsarnissarsi, qujanarlu eqqarsaatersuutissunnut. Oqaatigisariaqartoq tassaavoq aningaasaqarnermi aaqqissuussinermi massakkut torersaasineq annertoorujussuaq ingerlavoq. Aamma oqaatigerusutara tassaavoq siorna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq kissaateqarfigineqarnikuuvoq aningaasanut ingerlatsinermi ikiortissarsiornissaq avataaninngaanniit pisariaqartinneqartoq. Taanna aallaavigalugu siorna ukiakkut avataaninngaanniit suleqatissatsinnik imaattornikuuvugut, suliartortitsinikuuvugut taamaalilluta taassuma sulinermini paasisai aallaavigalugit akileraarutinik akiitsoqarnerput paasineqarpoq. Taassuma saniatigut ukiuni nutaami tassa siornali kissaatigisarput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami pisortaanerup kissaatigisaa aallaavigalugu aningaasaqarnermut aqutsisussamik direktørimik atorfinitsitsivugut. Taannalu systemimi uuminnga nutaamik 21-mi atilersimasatsinnik ilisimasaqarluarnera aallaavigalugu torersaasineq annertoorujussuaq ingerlavoq. Massakkut ukiut qeqqa tikilerparput, 50 procent missaaniippugut, aap, bogførigassi allallu inissippata 50 procent taanna qaangertissaassavarput. Kisianni takornartaanngilaq tamanna. Ukiup naaneranut regnskabit inerneri tassaasussaapput ukiup ingerlanerani aningaasanik aqutsisimanermi, aqutsinerlussimanermiluunniit tikkuussisuusussat. Periarfissaqarpugut aamma siornatigut taanna atoreernikuuarput aningaasaqarnermik aallartikkatta paasivarput aningaasaqarnerput pitsaanngitsoq ukiut siulliit aningaasalerilerata annertuumik iliuuseqartariaqarsimavugut 5 procentinik nassaarniarluta tassa 30 million sinnilinnik. Aamma taakku nassaarisimavarput. Taassumalu kingunerisaanik massakkut uani oqaluuserisassat ilaanni saqqummiussatsinni takusinnaavarput, 30 million nassaarnitta kingornatigut ukiut taassuma inernerisaat aningaasatigut 21-mi inernissaat 4,4 millioner sinneqartoorsimalluta. Tassa naammagittaalaaqqaartariaqassuugut, ukiut qiterpaarnerani ukiup affaanut naatsorsuutit taakku suliarineqareerpata aggustusimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami saqqummiunneqartussaassapput. Taakkulu aallaavigalugit pissutissaqarpat sakkortuumik, suli sakkortunerusumik sukaterisariaqarnerput Taanna tullinnguukkumaarpoq. Massakkut kommunalbestyrelsip kissaataa aallaavigalugu sulivugut tassalu immikkoortortut assigiinngitsut attorneqassanngitsut taamaattorli isumaginnittortoqarfimmi annertuumik sakkortusisamillu nakkutilliisoqassasoq. Taamaammat innuttaasut aningaasaataat nakkutigisarigatsigit suliaq taamatut ingerlapparput aamma soorunalimi uanga kissaatigilluinnaqqissaarpara ukiup naanerani sapinngisamik pitsaanerpaamik isikkulinnik regnskabinik naammassisaqarumaarluta. Tullinnguulluni nappaa piniaraq. Sofia. Sofia Juna. Aa, Sofia. Nipaqarpunga. Aa, nipaqarputit. Okay. Tassa killiffik ajuusaarnarujussuaqaaq, ingammik ilaa taakku akileraarutinik 30 million akilerneqanngitsut. Taakku aallaavigineranni misissuinerit ingerlanneranni aamma paasinarsivoq isumaginnittoqarfimmi pinaveersaarnermut ingerlatsivimmi aamma isikkuiseqalersoq. Naak siornatigut ilisimatinneqartarnikuugaluarluta aningaasaqarnitsinni inissisimanigooq, ajunngilaq, toqqissisimanarpoq, ernumanartoqanngilaq. Taama ilisimatinneqartarnigut aallaavigalugu tassa sulianik aallartitsisarpugut ingerlatsitsisarlugu. Taamaammat ajuusaarnartorujussuuvoq massakkut taamatut inissisimaneq ingammik isumaginnittoqarfiit iluanni. Atuineq annertuneq pisissaassaaq. Soorunami tamakku inatsisitigut pituttorfiit simaffiit pinngitsoornatik aamma akiligassaammata. Taavalu aamma ukiuni siuliini immaqa tallimat sinnerlugit, arfineq sinnerlugit akiligassat allaat akilerneqarnikuupput, akilerneqarnikuupput. Tassa qulaajaaneq ingerlatillugu qangami massakkumut ingerlatillugu tassa akiligassat assut aningaasartuutillit inatsisitigut pituttorsimaffiillutik suliassat qaffakaanerani tassa kingunerivaa aamma tassani ima isumaginninnermut pinaveersaartitsinermut ataatsimiititaliami konto 4 qaangiineq. Kisianni tassa ilumoortumik ajuusaarnarujorujorujussuarput taamatut ilisimatinneqartarnikuulluta aningaasatigut inissisimanigut ajunngilaq. Toqqissisimanarpoq tassa taakkulu aallaavigalugit ingerlasarlugu sunaaffa kisianni taamaaseqanngitsoq. Taanna ima ajuusaarnarujussuaq taanna oqaatigilaaginnarlugu. Piniarneq nangilerpaa, piniarneq aamma nappaalu. Marek. Ja, ja, tassa, tassa uanga Marek sinniisussat ilaa kisianni sioqqullugu kommunalbestyrelsimi ukiut qinigaaffiit marluk peqataanikuuvunga taakkunani piffissami taakkunani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaanikuuvunga immaqa ukiut arfinillit kingulliit qaamasarnaat atortorlugu. Qaammatit tamaasa ataatsimiikkaangatta takussutissaqartuaannavippoq aningaasat sumut killinnerinik, nalunaarsukkat taava suna akiligassat killiffii misissoqqissaartuaannavipparput. Taanna aningaasat sumut sangiartuaarnerat malinnaaffigisinnaajuaannarparput. Taanna maannakkut ataatsimiititaliaq taanna pingaaruteqartukuluuvoq taanna qanoruna maannakkut suleriaaseqarmat. Tamakkoqannginnami imaluunniit nakkutigilluarneqanngitsuinnarsimanerpalluunniit uku akiligassanut tunngasut, kusiatsimeereertut tamakku assut eqqarsarnartorujussuuvoq taanna. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap malinnaaffigilluanngitsuinnarsimanerpaat imaluunniit arlaatigut toqqorujussuarteqarsimanerpat. Taanna assut paaserusunnarsivoq, aningaasat taama amerlatigisut takunngitsoorneqarsimassappata, eqqumiigisorujussuuara. Taavalu aamma uani takusinnaavoq maannakkut sekretariatip aningaasartuutaa maannakkut ukiup affaa ingerlariinnartoq sipporlugu atorneqareerpoq. Suli immaqa aamma saniatigut 32 millioner missaat atoqqississaassaaq. Taamaassappat suli una underskudeq 33 million. Takorloorsinnaavara suli allerujorujussuartissaassasoq. Budgetiliornermi budget qaangereersimavaa. Taakku nassuiaateqartariaqarpoq ukiut ingerlaneranni qanoruna sekretariat atiguniartoq. Uku immaqa aamma sumut atorneqarsimasut. Taakkuugallarput. Aap, qujanarpoq Benjamin Kielsen apeqqutinnut. Tassa una kingulleq siullermik aallartitsigissagikku soorlu aatsaannguaq oqarpunga torersaasineq annertoorujussuarmik massakkut ingerlanneqarpoq. Kontonut taakku atilernerini, kontut pikkorliorfigineqartarlutik kontonut ikiffigisassarinngisaannik ikineqartarput. Taamaalilluni ataatsimiititaliat ilaat arfiniliinikut sisamanngornerini nalersarfiit arlaqarsimapput. Taamaalilluni ilaat soorlu assersuutigalugu taanna kontutaasat sekretariatimi inerisaanikkunnut nuutassaqarpugut annertungaatsiartunik. Taamaammat inerisaaneq atuinikkivittutut massakkut inissisimavoq. Taamaammat iluarsaasineq suli annertooq ingerlatsissaavarput qaammaterpassuarni suli. Kisianni naqqani naqqarpiaaniittoq taanna Arnep ullumi saqqummiikkami oqaatigisaa tassa 50 procent missaaniippoq massakkut. Taava una siulleq apeqqutigisat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siornatigut qaammatit tamaasa saqqummiiffigineqartarnersoq. Taanna suli ingerlavoq. Taassuma qaavatigut aningaasatigut, taassuma saniatigut aningaasatigut killiffik sapaatip akunneri tamaaviisa kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut saqqummiunneqartarpoq. Aningaasatigut killiffik kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamavimmik malinnaaffigivaat sapaatip akunneri tamaasa. Taamaammat malinnaatinneqarpugut tamatta. Tassa taanna eqqumiitsoq aamma ila uagut aamma apeqqusernikuusarput tassaavoq sooruna uagut maluginngitsoorsimagipput, sooruna aningaasat atorneqarnerisa eqqusoortoqarnera taanna malugineqanngitsoorsimasoq. Taanna aningaasaqarnermut pisortap nassuiarluarnerusinnaavaa uanninngaanniit. Kisianni kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik malinnaatinneqarput. Uanga ilisimasakka kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik ilisimavaat aningaasaqarnermut tunngasut. Taamaattumik tamatsinnut ilungersunartorujorujussuuvoq ilisimatitsissutit imaluunniit paasisat saqqummermata, tupannartorujorujussuuvoq tamatsinnut oqarfigineqartuaannarnikuugatta aningaasaqarnermut inissisimanerput ernumananngilaq, ernumassanngilagut, taanna oqaaseq qasseriarluta tusarnikuuarput. Taamaammat ilungersunartumik taamatut inissinnerput tamatsinnut imaannaanngitsorujussuuvoq, aamma taamaammat tamatta akisussaaffimmik tigusilluta aaqqiissutissamik suliaqarneq massakkut ingerlapparput. Arne, illit nassuiaateqarfigilaarsinnaaviuk taanna aningaasat paasineqarsimannginneri qanoq paasisariaqarnersoq ila, Benjamin Kielsen apeqqutigisaa sooruna malugineqarsimanngitsoq aningaasanik taamatut qanoq taasarpaat, akilinngitsuugaqarsimasoq aningaasallu taakku allanut atorneqarsimanera. Immaqa oqaatigilaarsinnaavara aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ippassaq uani oqaluuserisassatta tulliata tulliani eqqartorneqarumaarpoq aningaasat sumut atorneqarsimanera, immaqa tassani uterfigeqqissinnaagaluarparput taakkua. Immaqa uterfigisinnaagutsigu, immaqa taanna eqquganeq oqaaseq eqqortuuvoq. Kisianni aamma taanna ilanngussani ilaareerami. Ulaqqisinnaanerluta likviditetshistorik immikkoortualerneqarnissat. Ja. Isumaqarpunga tassani, aap, isumaqarpunga tassani likviditet tassa aningaasat uninngasuutitta sammileritsigit tassani, tassani ersarissamik eqqartussagipput. Uani ullumikkut killiffippoq eqqartorparput, tassa killiffipput imaappoq. Ullumikkut ilisimavarput 30 million sinnerlugit, ukiup affanngulernerani, atuivallaarpugut. Tassanilu isumaginnittoqarfik annertuumik nipilersoqataavoq. Taamaammat, annertuumik suliassaqarpugut. Taava nappaavoq Nanortalimminngaanniit soorlu pinerpoq. Ukioq 2022-23, kommunalbestyrelsi aalajangernikuuvoq. Immikkoortortaqarfiit tamarmik procentimik aalajangersimasumik, sipaarniarfigineqassasoq. Taavalu aningaasanngorlugit amerlalaartikasiit taakkua immikkoortortaqarfiit. Aningaasanut killiffik eqqarsaatigalugu taamani sukannersumik ingerlatereernikuugaluarluta. Taamatut, procentimik aalajangersimasumik aamma sipaarniutissanik akuerseqataanikuuniaraluarluta. Tupigigaajunnik massakkut killiffigisatsinnut pitsanngoriaateqarsimannginnami. Aningaasat amerlasuukuluit eqqartorparput isumaqaraluarlugu taamani Siumukkunninngaanniit taamatut sipaarniarteqarmat arlaatigut kommunip aningaasaqarnerani, kalluaanani iluaqutissat inissinneqarnikuusoq kisianni massakkut tikiffigisarput eqqarsaatigissagaa takuneqarsinnaavoq arlaatigut siuariaateqarsimanngitsoq. Uffa massakkut sipaarniarteqarnikuuniaraluartut procentinik aalajangersimasut. Tamakku oqaatigeqqissavara. Akisussaaffimmik tigusissagaanni aammalu aqutsinermi iluamik eqqortumik ingerlatsissagaanni tigusisussat taakkua isumannaarlugit ingerlattariaqaraluarpai. Kisianni takusinnaasarput ullumimut tikillugu taamatut, ingerlasimaneq uagut Siumumi akuerisinnaanngilaq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortatut malinnaasimagaanni aamma, pissutsinit, ilisimaarinninnilluunniit ingerlaqataasimagaanni taava aamma eqqortumik oqalunnissaq kissaatiginartorujussuuvoq. 2021-mi pisariaqarsimammat 5,5 procentinik nassaarniartariaqarsimavugut. Aamma taakku nassaarinikuuarput. Taassuma kingunerisaanik amigartoorujussuarnissaagaluarput ukioq taanna illuanut saatissimavarput allaat sinneqartoorninngorlugu. Piviusoq taannaavoq. Benjamin Kielsen aamma nappaavoq. Ja, apeqqutigerusutaat akissuteqarfigineqanngimmat, kingullermik kommunalbestyrelsi 22. maj ataatsimiinnerani, atini taasisariaqarpunga ilaamat maannakkut, Peter Lund erseqqissaateqarluni, oqaatigivaa kassekredit 100 millioner qaffappat taanna ukiut 2024 naatinnagu taanna nullumut inissinneqassooq inuiaqatigiinnullu, malugineqarnavianngimmat. Tassa ima paasillugu 2024 naappat kassekredit nullunngorumavoq. Taanna, Peter Lundip erseqqittorujussuarmik oqaatigisaa. Taanna, suli attanneqarsimassooq Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Taamaassappat torrak, aamma qanoq taakku 100 millioner qaangerneqarsimanissaat, piareersimaffigineqarmat. Peter Lundip nammineq oqaatini illersortariaqarpai, uanga taama paasinngilakka oqaasii. Peter, takanna. Ja, una kommunalbestyrelsimi tassani ataatsimiikkatta kommunalbestyrelsi tamakkiisoq tassani aalajangivigivaa. Sipaarniarneq aallaaviginagu taanna ajornartorsiut qaangerniarneqassasoq. Taamaakkami kassekreditsi qaffanniarneqarnissaa tassani aalajangiineqarpoq. Taamaalilluni innuttaasunut sipaarniutitaqanngitsumik tamanna qaangerneqarnissaa anguniarlugu tassani aalajangiuvoq. Una oqarneq, imatut oqarneq ukiinnaappat nullimut inississavarput. Uanga YouTubemi takeqqissinnaasagaluarpara kisianni taama uanga oqarsorivinngilanga, taama oqanngilanga. Aamma eqqaamassavarput ukiup affaa maannakkut ingerlavoq. Ukiup sinnera suli periarfissarivarput aaqqiinissamik periarfissanik ingerlatsinissamut. Aamma taamaalilluni genopretningsplani aamma piareeringajaliivissaq taanna aamma isummerfigisassaavarput. Tassa aaqqieriarnissamut periusissiaq taanna aamma piareeringajalersoq aamma ingerlatsissaavarput. Tassa taakku isumaqarpunga utaqqisaalaartut maannakkut, taama pinissamut maannakkut, arsaanerup første halvleg naammassinerani inernera oqaatigisareersinnaanngilarput ajorluinnaqqissaarpoq. Imaassinnaavoq 2-0-imut kinguaqqasugut. Kisianni uanga upperivara ajersiartorunnaartareerpoq kommunip aningaasaqarnera qanoruna. Aanaarnera unitsinneqartareerpoq. Maannakkut tassa iluarsiartornissaanut periusissiaq taanna naammassingajalersoq oqaatigineqarpoq ippassaq aamma. Qujanaq. Qujanaq. Piniaraq paasinarpa? Tassa malinnaanikuugama ajunngilaq tassa Peter tusaaqqinnissaa kissaatigiнассавара taanna nul oqaasitta peruara nullunngorpikkimaartoq. Oqaravit aningaasaqarnera aanaarnera unittareersoq kisianni nutaat maannakkut minus 33 million aamma ersersinneqarput. Taava imatut uanga paasivara suli aanaarneq aanaarneruleqqippoq. Taakku akilerneqanngitsoq qassit 30 millioninngaanniit plus 33 million ilaqqippoq. Uanga paasinnittaaseq tassani ajunngilaq. Tassa pingaarnerpaasarlu uanga innuttaasunut ajornerulersitsinnginnissaa taanna soorunami uanga Siumuminngaanniit kissaatigisorujussuuarput. Aamma neriuppunga kommunalbestyrelsimi ilaasortat Siumuminngaanneersut taanna suleqataaffigissagaat pimoorullugu. Una piffissaq kingusaq, ukiup affaa taanna pimoorussillutik suliassaqaqaasi tamassi. Taamaammat qaangeeriarnissamut isumasioqatigiittarnissarsi kissaatiginartorujussuuvoq ilaasortaaqatigiillusi. Piniaraq qujanaq, tassa uanga misigisimavunga kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarluinnarmik pinngitsoqarnata aaqqiissutissamik suliaqarnermik peqataarusuttorujussuusut. Aamma taamaammat innersuussutigineqartut kingullertigut ataatsimiinnerni tamarmik akuersissutigineqartarput. Tamavitta soqutigivarput massakkut ukiup affaani killiffipput, tassa ukiup affaani killiffiuvoq, ukiup naanerani suli tassa nuannaaritissaavoq massakkut ilisimalereeratsigit, taamaalilluta periarfissaqarpugut aaqqiissuteqarnissatsinnut. Aamma ila, qanoq taasarpaat, periarfissaq piffissaagallartillugu paasisimagaanni taamaalilluni aaqqiissuteqarnissamut aqqut aamma ammasarpoq. Yes, taamaalilluta Margrethe Thorup Andersen tullinnguulluni nappaanikuuvoq. Demokraatimi immikkut ittumik ataatsimiinnissaq kommunalbestyrelsimi noqqaassutiginikuuarput. Tamanna aasami sulinngiffeqarnissaq pilersinnagu pissassaq kissaatiginikuuarput. Immikkut ittumik ataatsimiinnermi Demokraatit paaserusukkatsigu aningaasat akileraarutaasimasut innuttaasunut akileraarutaasimasut sumut atorneqarsimanersut. Tamanna aamma qinikkaniinnaanngitsoq Kommune Kujallermi innuttaasunut aamma paaserusunneqaqimmat taamaammat periarfissaq una paasissutissiinissamik toqqissisimanannginnami taama kommuni akiitsoqartigisoq. Taavalu aamma Demokraatininngaanniit utaqqiinnarsinnaannginnatsigit erniat qaffakkaluttuinnartut. Kingullermik ataatsimiinnitsinni 3 millionit erniaannaat eqqartorneqarput. Maannalu aamma erniat taakkua millioninik amerlanernik malitseqarnikuuvoq. Demokraatininngaanniit soqutigaarput piaartumik iliuuseqarnissaq, taamaammat kissaatiginikuuarput una immikkut ittumik ataatsimiinnissaq. Soqutigigatsigu uagut Kommune Kujallermi atugassarititaasut pitsaanerunissaat. Taamaattorli immikkut paasissutissanik assigiinngisitaartunik akileraarutaannaanngitsunik erniaannaanngitsunillu paasisaqarfiusimavoq. Erserpormi aamma killiffitsinni matumani maannamut missingersuutit sipporlugit atuiseqartareersimasoq, naak oqariartorteqaraluartoq, aaqqiiviginiarneqartut malinnaalluartariaqarpugut tamavitta akisussaassuseqarluta tamatta iliuuseqaqatigiittariaqarpugut, imaannaanngitsorujussuarmik oqariartortut uanga isumaqatigisorujussuuakka. Aamma iliuuseqarfigeqatigiittariaqarpugut, tamatta soqutigisariaqarparput Kommune Kujallermi atugassarititaasut pitsaanerunissaat, taamaattorli periusissat ukua ataatsimiittussagut qulequttat tulliit eqqartorneranni taakku iserfigisussaassagatsigu uanga oqaasissakka tamaanga killeqartippakka. Qujanaq, tullinnguullu nappaasaq Nanortalimminngaanniit. Kimmi. Una borgmesteri uanga saassussinermi oqaatigimmagu kommunalbestyrelsimi tamarmiusut malinnaasarnissaminnik oqaaseqarmat oqaatigissavara soorlu kingorna akisussaaffeqaratta kommunalbestyrelsip ilaasortat aamma ataatsimiititaliami ilaasortat pisussaaffik aallaavigalugu tamatta malinnaasarpugut. Inuit ataasiakkaat tunngassuteqarput toqqaannartumik immaqa saaffiginnittoqarsinnaavoq. Una utoqqatsissutigissavara. Eqqaasara taanna procentimik tunngasortaa ukiuakka kukkuakkut imaanngilaq malinnaasimanngimmat taanna ersiaatigissavara. Aap, tullinnguullu nappaavoq Pipi. Yes. Qinikkat inissisimagitta pinngitsuuinnat ileqqorissaarnissaq taavalu aamma tatiginartumik innuttaasunut sullissinissaq pisariaqarpoq. Aamma tamatta oqartussaaqataanerat tunngavigalugu innuttaasunik malinnaatitsinissaq pisariaqarpoq. Maannakkut Facebook kisiat tunngavigalugu malinnaatitsivugut, inuit ikittunnguit malinnaapput. Uggornaqaaq raatiukkut aallakaatitsisarnerit aamma tamakku piiarneqarnikuummata ajornannginnerusumik utoqqaat raatiukkut innuttaasut susassaqarfiit pillugit, innuttaasunut tunngasut aningaasatigut inuuniarnikkut allatigullu atikkat tunngavigalugit malinnaasinnaanerit atorunnaarsinneqarnikuummata. Taanna siullermik ajuusaarnarpoq. Ileqqorissaarnissaq tunngavigalugu forvaltningsskikki Inatsisartut Ombudsmandiata saqqummiissaa tunngavigalugu inatsisit allassimanngikkaluartut kisianni ileqqorissaarnissaq qinikkatut aamma pingaartorujussuarmik inissisimavoq. Taanna uanga pingaartorujussuartut oqaatigerusuppara. Taava tatiginnilersitsisussaavugut, tatiginartumik sulisussaavugut, qulangiiniassanngilagut, inuukkut tamaasa oqartullu mikkallugit, oqaaseq utoqqatserpunga mikkallugit taamaanngitsoq qanoq oqaasiinik arsaarniarsaralugit, akerlilerniarsaralugit, imminut oqaat kisimik eqqortutut inissinniarneqartarnerat qinigaaffimmi uani ajoraluartumik arlaleriarlugu takuarput. Taannalu uanga isumaqarpunga ileqqorissaarnissamik qinikkatut inissisimanitsinnik minnerpaamilluunniit ersersitsinngitsoq. Tatiginninnermik pilersitsissaavugut, ataqqinninnermik innuttaasunut takutitsissaavugut. Taava imaanna oqartoqarnikuuvoq aamma suut tamarmik ajunngillat maannakkut iluarsaasivugut. Suut tamarmik ajunnginngillat, kisitsisit takutippaat, aningaasarpassuasiit eqqunngitsumik inissitsiterneqarnikuullutillu taava aamma atuivallaarneq assigiinngitsunik maannakkut pisoqarsimasoq. Ileqqorissaarnissaq pillugu isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq maannakkut qinikkatut qullersaavoq borgmesteri. Borgmesterilu qinikkatut qullersaanermini innuttaasunut utoqqatsernissaa ileqqorissaarnermik takutitsissasoq isumaqarpunga. Ajuusaarneq utoqqatsernerlu assigiinngillat. Utoqqatserneq naqissusiineruvoq, ajuusaartarpugut naqissusiinata, kisianni naqissusiinissaq pisariaqartoq isumaqarpunga taamaattumik borgmesterip aningaasarpassuasinik maannakkut tukatsimik ingerlaneq. utoqqatsissuteqarfigissagaa isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Malitassaqarattami ingerlatsinermi ileqqorissaarnissaq Inatsisartut Ombudsmandiata saqqummiinnikuusaa tunngavigalugu oqartussaasut innuttaasunik qanoq pinnittarnissaa eqqarsaatigalugu malitassaqarpugut aalajangersimasumik. Taanna tunngavigalugu isumaqarpunga borgmesteri kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamatta sinnerluta utoqqatsernissaa innuttaasunut pisariaqartoq tukatsimik ingerlatsimanerput ersersinniarlugu. Tatiginninnermik innuttaasut pilersitseqqinnissaat, tatiginninnermik peqaleqqinnissaat innuttaasut pisariaqartikkatsigit. Tassa qujanaq. Piip qujanaq. Tassa kommunalbestyrelsi sinnerlugu taanna apuutissagukku ajoriinngilluinnaqqissaarpara. Kisianni isumaqaraluarpunga inissaminiinnerusoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq sinnerlugu taanna pisinnaasuugut. Kisianni tassa kommunalbestyrelsi sinnerlugu taamatut utoqqatserteqassappat ajoriinngilluinnarpara. Tullinnguulluni nappaavoq Margrethe. Ja, oqaqqipallalaasinga tassunga attuumassuteqarami. Ja. Ima. Nå, ilumoorputit, kommunalbestyrelsi immaqa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq sinnerlugu utoqqatsernissaa. Borgmesterilu qullersaagami. Ila, aqutsisoqartarpugut, asiliineq aqutsisoqarneq ajorpoq, asiliineq siulittaasoqarneq ajorpoq, asiliineq borgmestereqarneq ajorpoq, qullersatut akisussaanerpaatut inissisimasarput. Taamaattumik borgmesterip akisussaanerpaatut inissisimanerat eqqarsaatigalugu utoqqatsernissaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq sinnerlugu soorunami pissasoq uanga kissaatiginartippara. Taava suliat torersumik nanginneqarnissaat tassanngaanniit uanga aallarteqqissasoq peqataaffigerusukkakku. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Nukarujuk. Qujanaq, naluara tulliani eqqartugassatsinni taakku likviditetsimut tunngasumik tassaniissanersoq. Tassa paaserusunnalaarami taamanikkut akiitsut akileraarutit akilerneqanngitsoornerat ingerlasimaneranut tunngasoq paasiniagassat, ernialersuineq aallartereersimasoq paasitinneqaratta, ilisimatinneqarnikuunatalu, taamaalilluni akileraarutit ernianut qaffakkiartorsimanera ilisimanatigut ingerlasimalluni. Taavalu aamma juuniisoraara ingerlanerani akileraarutinik utertitseqarsimagaluarluni kommunimut. Taavalu uffa akiligassaqartugut. Tamakku akissutissaat pissarsiarinikuuarput imaluunniit oqaluuserisassat tullermut utaqqissaneripput taanna apeqqutigilaarusullugu. Tassa suliat ingerlapput. Immaqa aningaasaqarnermut pisortatta likviditetsimut tunngasunut saqqummiileruni taakku ilanngullugu iserfigilaartussaavai. Taamaammat utaqqilaarnissaa kissaatigissavara tassunga tunngasoq. Yes, Margrethe. Qujanaq. Ilanngullugu oqariartuutigissavara isumaqatigilluinnarpara tukatseqarneranut oqariartorteqartoq. Aamma oqaatigissavara immikkut ittumik aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermillu ataatsimiititaliap ataatsimiitissaq 12. juni tassani pisimasumi ilaatigut aamma oqariartuutigineqarnikuugaluarpoq ingerlatsiviit ilaatigut suppoqartoorneri arlallit oqariartuutigineqarlutik taamatuttaarlu aamma siulittaasutut apeqquteqarfigineqarsinnaallutik sumut taakku suppuisimanerit inissisimanersut. Ilaatigut ingerlatsiviit matussisimapput ukiumi 2023-mi suppoqartoorlutik kisiannili ataatsimiinnermi junimi pisumi immikkut ittumik ataatsimiinnermi ilisimatinneqarluta ingerlatsiviit ilaatigut suppuinermik ingerlatseqarsimasoq. Taava atugassarititaasut taamatut inissisimatillugit kingornalu ippassaq aamma ilisimatinneqarneq aallaavigalugu ingerlatsiviit taakku suppuisimagaluartut suppuiunnaarlutik imaat sinneqartooruteqarsimasut. Torersaasumik ingerlavoq taamaattorli kisianni aamma ilungersunartorujussuuvoq taamatut akisussaaffeqarluni annertuumik atorfilittanullu taamatut atugassaqartitsineq torersariaqarpoq. Imaannaanngitsumik tamavitta atugaqarpugut, qinikkat kisimik taamatut atugaqanngillat kisianni aamma atorfilittat utaperulupput taamatut inissisimanitsinni. Taamaammat uagut Demokraatininngaanniit assut kissaatigisimavarput piffik una qanoruna, siusinaartumik iliuuseqarfiginissaa taavalu aamma torersaasinissaq ukununnga kommunalbestyrelsimi akuerereerikkatsinnut kassekreditsit aningaasanik qaffaanissamut tunngatillugu ukua allat torersanngikkutsigit attartornissatsinnut aamma qanoq kinguneqarsinnaanerat eqqarsaatigisariaqaratsigu. Qujanaq, tassa torersaasineri ingerlapput, aningaasaqarnermut aamma tamarmik qaqinneqartarput taamaattumik annertunerusumik oqaasertaleqqissanngilara oqaasertalertareerakku suliaq torersaasineri ingerlapput aamma torersaassisoqaraangat sumiluunniit aamma puttuttoqartarpoq aamma tupannartunik. Taamaattumik massakkut ukiup affaata regnskabissai utaqqimaalaarniartigit taakku aallaavigalugit alloriaqqinnissat oqareernittut alloriaqqinnissat taakku suliariumaarparput. Yes, taamaalilluta nappaasoqaqqinngimmat ingerlaqqissuugut immikkoortut tullianut. Unalu oqalliffik tupinnanngitsumik oqalliffigingaatsiartoq taamaalillugu tusaatissatigivarput. Immikkoortut pingajuannut ingerlaqqissuugut tassa ukiup 2021 naatsorsuutit, naatsorsuut qanoq taasarpaat udkast qanormaanna oqartarpat. Missingiutit ukiup 21 naatsorsuutaanut tunngasut. Tassa ilisimatitsissutigissavarput kukkunersiuisut 2019-imi allat atulerneqarnikuugaluarput taava taamaattorli ukiup ingerlanerani paasinarsipput naammaginngikkigut tassa aalajangerpugut kommunalbestyrelsimi BDO qangali atugarinikuusarput uterfigeqqissallugu. Taannalu taassumalu pisimasup aallaavianik naatsorsuuserisugut taakku atorsimasaagaluagut suleqatiginiarnerit ilungersunartumiisimavoq. Kisianni tassa assigiinngitsunik tamanna peqquteqarpoq. Massakkullu tassa neriorsorneqarnikuugaluaratta uani qaammammi, juunimi naammassillugit tamaasa tunniunneqassasut kisianni aamma ataasinngormat ullaaq kalerrinneqariataarpugut aatsaat aggustip 30-ani tunniussisinnaanngortut. Allatut ajornaqimmat naammagiinnartariaqarsimavarput taanna. Isumaqarpunga Arnep taanna nassuiaateqarfigillualaassagaa. Ukiut marluk utaqqereeratta, qaammatit marluk utaqqilaaqqinninnissarput allatut ajornavissumik, uagut iliuuseqarfigisinnaannginnatsigu uku qanoq taasarpaat suliap killiffiani, Deloittep qullersaqarfiata suliareqqaartariaqarmagit inaarutaasumik. Arne, taanna illit nangilaarniaruk. Qujanaq. Imatut oqarsinnaavugut naatsorsuinitsinnut 2021-mut tunngasut. Kiisami revisoreerput suliassani naammassivai. Kisiannili borgmesteri oqarpoq revisoreerput pisortaasa kukkunersiortartui kvalitetsafdelingimi taavaat. Taakkua iluamik 2021-mut naatsorsuutigut misissueqqaarniarmata. Taamaammat aggustip 30-ata tungaanut kinguartittoortariaqarpaat. Juni 30-ani kingusinnerpaamik tigusussaagaluaratsigit. Revisoriminngaanniit suliani naammassereerniaraluarlugit arlaatigut misissoreernikuugaluarlutigu siuarsarsinnaanerlugu aggustip 30-aninngaanniit taamaassinnaanngilagut. Uagut Kommune Kujallertuut taavalu revisoreerput Deloittemi allamik iliuuseqaqqissinnaanngilagut siuarsarniarlugu. Tassami revisorip pisortaasa Deloittekkunni. Taamatut nalilernikuugamikku. Kisimi taamatut ilaniarpara. Tassa qilanaariinnartariaqassavarput, aggustimi tigusassarput taakku oqaasertassai soorunalimi qularnanngillat aamma suliassartaqangaatsiarumaarput revisionsberetning taamaattarmata. Kisianni tassa kisitsisitai piareernikuusut takusinnaavasi 21-mi taamanikkut ullumi eqqartukkatsitut annertoorujussuarmik aningaasanik suliaqartariaqarnikuuvugut, tassa 5,5 procentimik. Ataatsimiititaliat assigiinngitsut tamaasa aallerfigalugit taamaallaat sanaartornermut tunngasut pinnagit. Taassumalu kingunerinikuuaa tassa massakkut kisitsisit uku ilisimalikkagut 4,4 millioninik 2021 sinneqartoortussanngorput. Arne ilassutissaqalaarpoq. Immaqa naggataatigut una kinguaattoorneraasiit. Massakkut Kommune Kujalleq pisuussuteqanngilaq, massakkut revisorerput pisuussuteqanngilaq, sooq kinguaattoornersugut aggustip 30. Massakkut neriorsorneqarpugut kingullerpaamik kinguarsarneqartoq aggustip 30. Taamaammat aamma neriuppunga maani oqaaserininni kingullerpaamik kinguarsarneqartoq taavalu aggustip 30-anni kingusinnerpaamik naatsorsuutigut 2021 tunngasut atsiorneqassasut. Qujanaq. Qujanaq. Tassa taakku tusaatissatigivarput tamatta. Immikkoortut pingajuannut ingerlaqqissuugut tassa, sisamaanut aningaasaqarneq tigeriaannarnik nikerarnerini nassuiaateq. Tassani Arne nassuiaateqassaaq. Arne takanna. Qujanaq. Immaqa aallaqqaatigilaassavara aningaasagut equnganeeri taaneqarmat. Bankimi qanoq aningaasagut nikerartarsimanersut takutilaassavara. Tamassi takusinnaanerparsi. Uani takusinnaavarput januaarip aallaqqaataani 2023-mut taavalu juuni arfineq-marluata tungaanut bankimi nikerartarsimanerup aningaasaatigut bankimi. Takusinnaavarput aningaasaatigut bankimi equngasut, immaqa taama oqarluaannarutta. Aningaasaatigut naluara una kalaallisut qanoq taassallugu, kisianni tendenslinje. Januar 23-minngaanniit ullumikkut ilanngullugu taamatut oqaannarutta. Aningaasaatigut imaariartuinnavissimasoq. Taava sooruna, taavalu sumullu tunngaveqarnersoq nakkariartorsimanera. Uani aallartikkutta septembarimi aamma uani ilanngussami aamma nassuiarnikuuara. Septembarimi Kujallermi illuutimut 2022 makuerineqarnikoq. Kommuni Kujallermi illuutimi. Taakkua pisiarissagaat. Aatsaat taakkua septembarip 23 akilerneqarpoq. Uani qaffassimanera takusinnaavarput. Bloktilskud isersimasoq taavalu bankiminngaanniit aningaasaat tukkavut. Aamma uani isersimasut. Taava uani ingerlaannaq apparpoq. Taava Kujallermi illuutit tassani akilersimavugut. Taavalu tassanngaanniit aningaasanik atuinigut sippuinigut aamma ukioq 2023 malillugu. Appariaannaavippoq qummukarluta ammukarlutalu. Ukua qummukaqattaarnerit ammukaqattaarnerit. Taakkua budgetopfølgningimi immaqaluunniit Dansk Banktalimi ilaasuaannarput. Taakkua allaqqasarput bloktilskud isertinnerit, skattimut akiliinerit, akissarsianik akiliinerit. Tamarmik uani aamma assersuutitut qaammat pingasut assersuutigalugu aamma takutippakka. Taava imatut oqaatigisinnaavarput 40 million kroner karsiminngaanniit tammarnikuunngilaq. Kisianni ullormiit ullormut atuinitsinnut imaariaataasuusimasoq. Qulequtalerlugit aatsaannguaq taava Kujallermi illuutit tassa taanna karsimi imaanerpaajuvoq. Taavalu sippuinerit kommunitsinni. Taanna aamma aallaavigalugu karserput imaariartuaarusaarpoq. Taavalu decembariminngaanniit januaarimi ukiup aallaqqaataani akiligassat annertuut. Taasinnaavara forsikringit 7 million kroner missaanni naleqartarput. Taavalu Innovation South Greenland, ISG-kkut, Ukioq affaa siulleq driftstilskud 3,7 million kroniusoq. Taavalu Isaanimut aamma 1,2 million kroner ukioq affaa siullermut akilersimallutigu. Taavalu ilanngullugu aningaasat isertittakkagaluagut kapitalafkast, INI A/S-iminngaanniit kapitalafkast naluara kalaallisut qanoq taassanerlugu. Kisianni taakkua 4 til 6 million kroner missaani bankitsinnut isertaraluarput. Kisianni kommunalbestyrelse aalajangernikuuaa 2023-milu 24-milu taakkua aningaasat INI A/S-imiiginnassasut kommuni illuutai, lejebolig. Attartortakkat pitsanngorniarlugit. Taakkua ataatsimut isigigutsigit. Taakkua karsimi imaajaatuusuupput. Allamik ilasassaqanngilanga. Naluara apeqqutissaqartuarnersoq. Ja, tassa taassuma saniatigut aamma ukiup aallartinnerani aningaasatigut akilertakkagut ataasiakalaarlugit tassa forsikringimut tunngasut, Isaanimut tunngasut, ISG-mut tunngasut, taakku katillit aamma millionerpaalorujussuupput. Taakkuusarpullu aamma ukiup aallartinnerani aningaasaatitta, karsimiittuutitta annikinnerunerinik peqqutaaqataasartut. Kisianni tassa taakkua aamma suliarineqarput imaattortunngorlugit, siammarnerusunngorlugit siunissami akilertalernissaat, taamaalilluta karserput assorutsippallaartannginniassagatsigu ukiup aallartinneraninngaanniit. Forsikringimi suliaqartut paasitinneqarnera malillugu aggustimi tikittussaapput, taakkulu tikippata oqaloqatigineqartussaapput, taava neriuppugut agguataarnerullugu forsikringimut tunngasut uku 7 millioniisaramik ukiut tamaasa januaarimi akilertakkagut annertungaatsiarami. Yes, nappaasoqarpoq siulliulluni nappaa Piipi takanna. Ja, nå, Arne oqarami ukua kapitalafkast qanoq kalaallisut taaneqarsinnaanerat. Ukiup imaannerani sinneqartoorutinik taaneqarsinnaapput tassa. Sapinngisamik amerlanerparpaat paasisinnaasaannik ataatsimiinneq ingerlanneqarnissaa kissaatigigakku taamatut ilanngussilaarpunga. Taava imannak aamma oqarneq aamma tammarnikuunngillat. Ja, qujanaqaaq tammarnikuunngillat. Kisianni paaseqqaaratsigit aningaasarpassuasi sumiissiseerunnikuugatsigit. Ila, naligatsigit sumut atorneqarnikuunersoq taamaattumik immaqa ilaatigut imannak oqartoqarsimassapput aningaasat taakku sumut pippat. Immaqa tammaasimasutut isumasinnaavugut. Qujanaqaaq tammanngillat, kisianni paaseqqaaratsigit aningaasat ima amerlatigisut akiligassaralugit skatsimut aammamullu. Tamatta paativeerusimaarparput. Aamma nalinikuuarput aningaasat taakku sumiinnersut. Maannakkut aatsaat pissutsit ersarissiartulerput qanoq ittoqarnerannik. Taamaammat tammarnikuunngillat imaanngilaq kukkusumik inuup ilaasortanik oqalussimammata immaqaluunniit arlaatigut taamatut eqqarsartoqarsimappat, isumaqarpunga aamma ingerlatsisuninngaanniit aamma taanna paasilluarneqassasoq. Aallaqqaataani nalinikuuarput susoqarnikuusoq. Taamaattumik qulaajanik pisariaqarnikuuvoq paasinnikkiartornissamut. Qujanaq. Qujanaq, tassa taamaappoq aallaqqaammut tamatsinnut paatsuunganarnikuuvoq aningaasat taakku sumut, qanoruna, sooruna taamatut pisoqarsimanera. Uku kapitalafkast uterfigeqqilaalaassavakka nassuiaateqarfigilaarusullugit, tassa kommunalbestyrelsimi sulinitsinni angalasarnitsinni, kommunalbestyrelsi aamma tamarmiulluta angalasarnitsinni paasisimavarput kommunip illuutai kommunitsinni amerlasuut aserfallakkiartortorujussuusut aammalu aningaasassaqarfigineqarnatik. Taamaattumik aalajangertariaqarsimavugut taakku kapitalafkastit INI A/S-ip tigummiaannartalissagai taava kommunip illuutaanik aserfallattorujussuarnik inissianik inigineqarsinnaajunnaaqasini ilaatigut iluarsartuusinernut atorneqalerniassammata aammalu ilaatigut makkua utoqqarnik inissiat tummerai, aneersuartarfiilu ilaalu ilanngullugit pisariaqartitsisut annerteqimmata. Tassa taamaattumik taakku aningaasat annertulaartorujussuit INI A/S-imi ukioq manna tigusissarinngisagut INI A/S-imiiginnartusi aamma soorunalimi karsitsinnut malinniitaaqataapput. Aamma. Unaaniaasiit takuteqqilaarniarlugu aamma budgetopfølgningikkut aamma takusinnaagatsigu arlaatigut aningaasanik aqunnerput. Arlaatigut takusariaqatsigu Una equnganera tendenslinje ammukajaarnera. Taanna arlaatigut siaartussaavarput. Aatsaat taanna iluamik siaarpat, aatsaat aningaasat bankimiittut iluamik aqulissavagut. Suli massakkut ammukajaarnera, taanna arlaatigut aaqqittariaqarparput. Una januaari 23-minngaanniit ammukajaarsimagami. Taava isumaqarpoq arlaatigut missingersuutigut immaqaluunniit atuinigut misissortariaqarigut. Aamma taanna ersarissalaarullugu. Qujanaq, tassa suliassaqaqaagut. Narsaminngaanniit aamma nappaasoqarpoq, sorliinerpoq, aamma piilaarlu. Ja, qujanaq. Apeqqutigerusulerlugu una. Siullermik Arne, ila. Arne nassuiaatip qujanaq. Uani kapitalafkastimik tunngasut taavalu akileraaritinut tunngasut. Budgetimeereerpat. Budgetimeereerpata akilerneqartarnerit taakku uninngasimappata suminngaanneersoq taanna uninngatitsineq akisussaat. Una ila kapitalafkast taaneqartoq aatsaaginnannguaq akilertussaat Reersip aamma ukiut tamaasa akilerneqartartut. Taakku nutaagami imaluunniit tupassutigeqqissavarput aappaa aki. Piniar immaqa uanga taanna akissavara. Kapitalafkastit kikkut tamarmik iniminut akiliisartut kapitalafkastimik aamma akiliisarput. Taanna kapitalafkast tassa siornatigut kommunimut isertaraluarpoq. Inimut akilersuisut, akilersuutaasa afkastitaa taanna kommunip pissaa. 4 til 6 million akornanni ukiumut amerlassisulik. Kommunimut isertaraluarpoq. Taava uagut nammineq aningaasat taakku atorlugit iluarsartuussinermut atugassarisaraluarlugit teknikkeqar aqqutigalugu. Kisianni imannak isumaqatigiippugut taakku aningaasat kommunimut utertittarunnaarlugit inimiiginnalissapput. Tassa imaappoq uagut karsittunnut isertarunnaarput. Paasinarpa? Paasivara, kisianni tassani 4 million eqqartorneqarput, kisianni uani 30 million sinnillit isaaseersuut tammarnikuugamik. Naak tammarneqanngikkaluaraat. Taava aningaasartaat nikingalaartorujussuummata paatsuungassutigilaarigaanni uanga. Tassami taakku nalunngilara taakku kommunimut nakkartartigalugit imaat iniagassamik tutsinneqarput. Taakku kisianni oqaatigivarsi 4 millioniupput. Kisianni suli 29 million missaa immaqa amigaatigivarput taakku tassa. Regnskabsteknikkimi taakkua imminut toqqaannaq atassuteqanngillat. Aamma iniminngaanniit isertartut taakku 4 millioneqqissaanngillat, kisianni assigiinneq ajorami ila apeqqutaagami aningaasat akiliitigineqartut uagut inaatitsinnut ukiut taanna qanoq amerlatiginersut. Taamaammat allapparput 4 million, 6 millionillu akornanniittartut. Ukiumiit ukiumut nikerartarmata. Naluara Arnep nassuiariarsinnaanera uanninngaanniit torrannerusumik. Oqarsinnaavugut taakkua 33 millioninut attuumassuteqanngitsut. Oqarsinnaavugut sippuinerput massakkut 33 million koruuninik tungaanukartoq. Taavalu imaattoq. Kapitalafkastitut isertissimasuugaluartigu immaqa taanna 29 million koruuniinnaassaaq. Taamatut kisitsisit takuinnarlugu oqarsinnaavugut soorunami kisianni. Kommuni tamakkiisumik isigisussaavarput sooruna taakku 33 million koruunit tungaanut massakkut sippuisugut. Naluara paasinarnerunersoq. Ja, tassami paasinarpoq kisianni nassuiaanermut siullermik imatukan uanga paasigakku, 33 million taakku akiliitigineqartut, Tassami ilai pinngitsuugaasut tassa kapitalafkastiminngaanniit. Kisianni taakku 4 millioniinnaat. Kisianni ajunngilaq, taakku qaangeriarnissaat sulissutigilluinnarniarisiuk allat erniссaqaaq. Immaqa oqaannarsinnaavugut massakkut kommunalbestyrelsimi massakkut ataatsimiinnitsinni arlaleriarluta tusarpara paasitinneqarnikuunngilagut taavalu iluamik ingerlasuaannarnikuusugut. Massakkut oqarpunga ukioq affaa siulleq 2024 sippuilerpugut 33 million kronit tungaanut. Taava tamakkua ukiup naanissaata tungaanut arlaatigut aaqqissussavagut. Taakkualu pilersaarutit genopretningsplanitut taaneqartut massakkut taanna suliaraarput. Neriunnikuugaluarpunga soorunami pitsaanerussagaluartoq, kusanarnerussagaluartoq ullumikkumut ataatsimiinnissatsinnut tamaat piareersimasuugukku. Kisianni økonomiudvalgiminngaanniillu kommunalbestyrelsiminngaanniillu piumaneqarnikuugami aningaasat sumut ukua atorneqarsimasut. Taavalu massakkut aallaqqaatigara aningaasat sumut atorneqarsimanersut nassuiarlugu. Taavalu ukiup sinneranut pilersaarutit taareerparput, socialudvalg ataatsimeeqatigissallugu marlunngorpat. Taavalu pilersaaruteqalerutta qanoq iliorsinnaanerluta suut iliuuserisinnaanerigut ukiup naanissaata tungaanut. Taava saqqummiunneqarumaarput. Taannalu saqqummiussineq tassa aggustimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ataatsimiilerpat saqqummiussiffigineqarumaarpoq, alloriarnissaq qanoq ittuujumaarnersoq, suliarineqassallutik. Piipi nappaavoq. Ja, taanna kapitalafkastimik tunngasoq, Arne nassuiarluartarpaa. Kisianni taamaallaat uanga oqaatigerusuppara. Taanna INI A/S-iminngaanniit aningaasat taakkua 64 million tungaanut sinneqartoorutiginissartik kommunimut tuttartussaagaluartut kisianni maannakkut INI A/S-imiiginnartut, INI-nik iluarsaaqqinnermut aanaveersaanermut assigiinngitsunullu atugassanik. Aamma uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit qulakkeerniartussaavarput ilumut taama atorneqarnerat. Ukiorpassuarni illut inigisanik iluarsaaneqarneq ajorput. Qanormaanna taasarpaat aanaveersaaneq ajorput. Tassami soorlu iluarsagaanngitsut qalipalaaginnarlugit pisut aserfallatsaaliinermut atugassaanerat tassa siunertavoq. Taamaattumik uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit qulakkeertussaavarput ilumut aningaasat taakku 64 million tungaanut sinneqartoorutit aserfallatsaaliinernut pinngitsoornata atorneqassasut, imaanngitsoq allanut atorneqassasut. Soorlu maannakkut skattimik akiligassanik paasivarput allanut atorneqarsimasut. Taamaattoqaqqissanngilaq, taama qulakkeergassat taakku ilagissagaat uanga pingaartillugu oqaatigerusuppara. Ja, Piipi, tassa ilumoorputit. Una INI A/S ukiut tamaasa rapportiliortarpoq aammalu saqqummiiffigineqartarpugut, taakku aningaasat qanoq atorneqarsimanerat tassani malinnaaffigisussaavugut. Aamma taassuma saniatigut atorfimmik nutaamik pilersitsinikuuvugut ukiut marluk matuma siornatigut illuutitsinnut nakkutilliisussamik. Taannalu aamma nalunngilara INI A/S-imi malinnaatinneqarluni ataatsimiinnerit ingerlasartut. Aamma taassuma saniatigut qaammatit tamaasa INI A/S-imik kommuni ataatsimeeqateqartalernikuuvoq, pisortaanerup peqataaffigisartagaani. Taamaammat INI-mut suleqatiginninnerput pitsanngoriartorpoq. Qujanarlu. Taava tullinnguulluni nappaavoq Margrethe. Siuliani oqaaseqarnini Demokraatininngaanniit oqariartuutiginikuuarput, immikkut ittumik ataatsimiinnissatsinnut noqqaassuteqarnikuullugu aningaasat sumut atorneqarsimaneri assut uagut paaserusoqigatsigit aamma. Ukumi aningaasat akileraarutaasut innuttaasuninngaanniit kommunimi akilerneqarnikkut Namminersornerullutik Oqartussat ataanut nakkartinneqartussaagaluartut kisianni erserpoq. Aningaasat taakkua nakkarnatik taava kontomut eqqortumut taamaattorli maannakkut kommunitsinni akilerneqarsimannginnerit tunngavigalugit erniat ingerlarsorput million arlallit maannakkut innuttaasut akileraarutiginikuusaat ernianngorlutik. Tamanna akisussaasoqannginnermik inissisimavoq. Aammalu suli uku erniat ingerlapput. Taamatuttaarlu aamma oqariartorluta aalajangertariaqarnikuullugu kassekreditip qaffannissaanut sulilu qulakkeernikuunagu taanna. Kissaatigissavara Demokraatininngaanniit ataatsimiinnermi unillatsialaassasugut, uanga gruppernissaq kissaatigigakku. Aap, unillatsiarallassuugut aamma, nerisassaqartaqarmat. Naluara inuit maaniit qassiugut ikittunnguugatta. Ajunngilaq, Demokraatit 15 minut periarfissinniartigit, taava tanneq tallimat uteqqissuugut. Yes, aallarteqqippugut unillatsiartareerluta. Uninngitsiarnitsinni oqaatigineqartut aallaavigalugit aningaasaqarnermut pisortarput oqaasertaliilaassooq. Yes, Margrethe Juna Thorup Andersen oqariarmat suli qinnutissarput kassekreditip qaffannissaanut suli nassiunngikkipput. Aap, taanna ilumoorpoq. Kisianni imaattoq. Departement for Finanser og Skatter sapaatip akunnera tamaasa massakkut ataatsimeeqatigisarpagut taavalu qinnuteqarnissarput utaqqiinnarpaat. Kisiannilu taanna qinnuteqarnissarpummi piumasaqaateqarami. Siullerpaamik piumasaqaatiupput aningaasanut ukua sumut atorneqarsimasut. Massakkut taakku nassuiarneqareerput taava tullinnguuppoq qanoq iliuuseqarniarluta kassekreditserput qaffareernerpat taavalu qanoq aningaasanik aqutsinerput aqussinnaassaneripput kassekreditsi taanna akilerniarlugu. Paasisaq. Ja, tassa arlaleriarlugu oqaatigeqattaarpara maani torersaassineq annertoorujussuuvoq massakkut ingerlavoq. Taamaattumik suliassaqartorujussuuvugut. Aamma oqaatigeqqilaaginnassavara kommunalbestyrelse tamarmiusoq, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq tamarmiusoq peqataalluaqattaarnera taanna uanga nuannaarutigivara, aamma aningaasat sumut tassami aningaasat isaasalerlugu tammarneqartartut tammannginnerinik ersarissumik massakkut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ippassaq aamma saqqummiivigineqarpoq. Aamma aallartikkama oqarnittut uani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq matoqqasuummat saqqummiissinnaanngilarput kommunalbestyrelsimut, kikkut qanoq taasama, akiliutigineqarnikuusut angisuut firmanut assigisaanullu taakku saqqummiissinnaanngilarput inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqarmat. Taamaammat kisianni uani qulequtanngorlugit ersarissumik aningaasat sumut atorneqarsimanersut tamarmik ersaripput. Aa, oqaaseqarfigisassavit? Ja, Margrethe, siulliutissassooq. Erseqqissaatigissavara kommunalbestyrelse immikkut maannakkut ataatsimiinnerani aatsaaginnaq Demokraatininngaanniit kissaatigisimavarput unillatsiarnissarput, uani pingaartikkatsigit gruppitut oqaluuteqqilaarnissarput. Qinikkatut uagut aamma maleruagassaqarpugut. Maleruagassat annerit annerpaartarivaat kommuni aqunneqarnera pillugu Inatsisaat 17. november 2017-imeersoq. Paragraf 19-imi immikkoortut aappaanni borgmesterip isumagissavaa aningaasartuuteqartoqaranilu isertoqartoqassanngitsoq pisariaqartumik akuersissummik peqartoqartinnagu. Aamma siuliani Demokraatini ersarissumik piumasaqaateqarnikuuvoq Demokraatini kissaatigeqigatsigit sukumiisumik misissuisoqassasoq. Misissuisoqareerpallu tamatsinnut paasiuminartumik saqqummiisoqassasoq. Misissuisoqareerpat Demokraatini naluleeqqinniarluta ilisimatitsinikuuvugut. Maannalu killiffipput imaannaanngilaq akileraarutinik innuttaasut akiligaat Namminersorlutik Oqartussanut ingerlateqqinneqartussaagaluartut sumut atorneqarsimanersut paasivarput. Taakkulu erniaat suli amerliartorput. Erniaanaat millionilikkaanni nalillit suli akilerneqanngillat. Taamatuttaarlu missingersuutit milliarternerat, missingersuutit ajoraluartumik killiffitsinni patumani atuagallaarteqartareerpoq. Taamaattumik kinguneqartitsinissamut piumasaqaateqarpugut. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu politikkikkut anguniagassat isumaqatigiissuteqarpugut. Ilaatigut immikkoortut sisamaat qulequtserneqarsimasumik aningaasaqarnikkut ingerlatsineq. Tassannga oqaaseqatigiit issuassavakka. Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaasoqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiusoq. Demokraatinut oqaaseqatigiit taakku attappagut. Tassa Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaasoqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiussuseq. Isumaqatigiissummilu oqaaseqatigiit maani borgmesteriutitatsinni ajoraluartumik attanneqanngillat. Taamaammat Demokraatini Kommune Kujallermi borgmesterit Borgmesterimit tatiginninnerput kipivoq. Demokraatinillu erseqqissaatigissavarput suli Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaasoqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiusoq. Ingerlaannassasoq taamaattumik kaammattuutigissavarput. Borgmesteri tunuarluni Inuit Ataqatigiit borgmesterissannut taama toqqaassasut. Taamaanngippat Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiinnerat kipisissagatsigu. Demokraatinillu kinguneqartitsineq aamma kommunaldirektørimik ittoq isumaqarpugut. Siullertut 12. juni immikkut ittumik ataatsimiinnermi oqaatsit torinngitsut oqariartuutigineqartut Demokraatininngaanniit tusaanngitsigisaaginnarusunngilagut. Uagut kommunaldirektørimik atorfinitsitsinikuusugut, atorfinitsitseqataanikuusugut kommunalbestyrelsimi. Atorfilittat tatigalugit ingerlatsinissaq kissaatigivarput. Taamaammat annertunerusumik immaqa una oqaatigilaassavara tikkuartuineq taamatut torinngilluinnarmat tamanna kinguneqartinnissaa Demokraatiniit kissaatigivarput, annermik oqallinneq pinnagu kissaatigivarput Demokraatiniit taassoqassasoq. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Bibi Kielsen. Nå, uanga uunga saqqummiussama maannakkut attuumassuteqannginnama siuliani oqaaseq tunngagami. Nå, una oqaatiginiarlugu, oqaatigineqaqqikkami nukku aningaasat tammarsimanngillat. Kisianni tassa atorfissaanut atornagit allamut atorneqarsimanerat. Isumaqarpunga qinikkatut tatiginassutsiminik pigisaqassatit aammalu qinersisartut oqartussanut tassa atorfilinnut taavalu aamma qinikkanut tatiginnillutik ataqqinnillutik isiginninnissaq qulakkiissagatsigit aamma soqutigisassarigatsigit tamanna taamaattumik soorlu imannak oqaannarneq aningaasat tammanngillat. Kisianni tammanngillat, ja, kisianni atorfissaanut atornagit allamut atorneqarsimanerat erseqqissumik oqaatigineqarnissaa uanga kissaatigiga. Taanna uanga oqaatiginiaannarlugu. Aap, qujanaq, tassa taakku isumaqarpunga oqaatigineqartareersoq ajoraluartumik aningaasat allanut atorneqarnikuusimapput, taamaalluni karsiminngaanniit tigeriaannagaqarnata akileraarutinik akiliutissanik. Sofia aamma nappaavoq. Piniar siulliutilaariarlugu, Piniar nappaaqqaarami. Aa, okay. Ja. Ja, qujanaq. Siullermik Margrethe Thorup Andersen Demokraatininngaanneersoq saqqummiussaa ilumoorpoq uanga taperserpara. Tassami imaakkami budget aqunneqarnissaanut qanollu ingerlanissaanut akisussaaffik annerpaaq borgmesterimiippoq. Taakku budgetip sukumiisumik aqunneqarnissaat akisussaaffigivaat. Iluamik ingerlasaqarpat, imaluunniit ajortumik ingerlasaqarpat, siullerpaalluni tassa qassuariartussaq. Uanilu 33 million imaluunniit taakku akileraarutinik akiliinngitsoornermut tunngatillugu saniatigullu ernianut innuttaasut akiligassaat taakkununnga tunngasoq tassa nakkutiginninnginnermik aallaaveqarpoq. Taamaammat uanga aamma tunginninngaanniit borgmesterimut tatiginninnera annikitsuarakisiuvoq suliat pingaarutillit nakkutiginnissinnaanera killeqarsimammat. Isumaqarpunga taanna akisussaaffimmik tigusilluni iliuuseqartariaqartoq borgmesteri. Taamaammat imaannaanngitsumik inissisimavugut. Qujanaq, tullinnguuppoq Sofia. Ja, tassa una Demokraatit saqqummiussaat aallaavigalugu borgmesterimut tatiginninnermi oqariartuuteqarnera aallaavigalugu uanga unillatsialaarusukkuluarpunga, uanga gruppilaarusuppara, peqatigerusuppakka. Soorunami tamatta uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut. Saqqummiiffigineqartarnikuuvoq aningaasaqarnermut pisortarisatsinninngaanniit inissisimaffiup aallaavigalugu. Taava tamatigut ilisimatinneqartarluta tamattaalluta aningaasaqarniuppata ajunngitsumik ingerlasoq. Taamaattorli takutitsisoq massakkut tassami ersersinneqarpoq atugallaarneq pilersi ila. Assili uagutsinnut saqqummiunneqartartut allarujussuuvoq. Taakku aallaavigalugit uagut aamma ataatsimiititaliatsinni aamma siulittaasut akisussaaffigaarput. Ataatsimoorluta suliassatsinnik ingerlatsinissatsinnut. Aamma taanna ingerlattarsimavarput ila. Tamattaalluta saqqummiiffigineqartarniut aallaavigalugu ingerlasarnikuuvoq. Taamaammat una borgmesterip taama pinnini aallaavigalugu uanga unillatsialaarneq kissaatigaara. Yes, tassa unillatsialaarumaarpugut oqaaseqartussat oqaaseqartilaariarlugit. Uanga aamma akissuteqalaartariaqarama. Nanortalimminngaanniit tullinnguuneq kina? Narsami nappaanersoq piilaarsigit. Ja, Kimmi. Tassami aatsaannguaq aningaasaqarnermut pisortat nassuiaataat tusaavarput taavalu kingullermik kommunalbestyrelsip ataatsimiimmat Kim Dahl aamma kommunalbestyrelsip ataatsimiinngilaat taanna ullup siuliani oqaatigivaa taakkua akileraartarnermut akiligassat. Nammineq pisortatut piumaffiginngissimanera isumagineqarnissaa taanna tamatta tusaavarput. Taavalu uani nassuiaatigineqarluni pisortat Danmarkimut taama Kujalleq illuutinut tunngasumik taanna illit 40 million akiuuteqarsimasoq. Tassani nassuiaataa uagut paasisinnaanngilarput inissisinnaanagulu ataqatigiinngitsutut isigigatsigu. Taava ulluni oqaaseqaqattaarnermi oqaatigisarpara aqutsineq pitsaasimanngimmat naammaginngikkipput. Aamma uani isumaqarpunga Demokraatit oqariartuutaa kissaatigisaagut uagut immikkut aamma gruppitsinni pisariaqartikkatsigit isumaqatigivarput IA-kkornummi aamma unilaarusummata uagut aamma ataqqilluta uagut aamma taanna periarfissaq atortinneqassasoq. Yes, Uliornappaarpallappi. Takanna. Nappaankuugaluarpunga tassa, halukkuun. Haluu. Takanna. Ima, kinguneqartitsinissamik oqariartuuteqarpasitseqarami. Taavalu innuttaasut aalassisimaartorujussuit Kommune Kujallermi ilisimaneqarpoq, aamma malinnaaffigerujuppakka. Taamaattumik uanga isumaga imaappoq. Borgmesteri allamik taarserneqarnissaanut tunngatillugu aamma oqariartorteqarluni. Taavalu sulisunut toqqissisimannginneq aamma ingerlasimassaaq taamatut kinguneqartitsinissamik oqaluttoqarnera aallaavigalugu. Taamaattumik uanga ernumassutigivakka suliat ingerlareersut unittuunnginnissaat, ingerlatiinnarneqarnissaat pisariaqartutut isigigakkit. Taavalu kommunalbestyrelsi tamarmiusoq aaqqiissitsissanik sukumiisumik innuttaasunut paasissinissaq kissaatiginerissavara borgmesterip taarserneqarnissaanut sanilliullugu. Taamaattumik akisussaassuseqartumik tamarmik kommunalbestyrelsi inissisimammat ataasiinnaq pisuutinneqarsinnaanngimmat. Taamaattumik taakkua uanga oqariartuutigerusuppakka sukumiisumik innuttaasunut paasissinissaq kissaatiginerivara uanga maannakkut imaattutut sinniisutut atiinninni. Taanna naatsumik oqaatigissavara pisariaqartinnagu qinersinissaq aajunaarakasinngormat. Taavalu borgmesteri allamik taarserneqassagaluarpoq aamma suliat aatsaat ingerlanneqarnissaat taanna ernumassutiginngikkaluarpara. Qujanaq. Aap, qujanaq. Tassa tatiginninnginnermik saqqummiussaqarneq ataqqivara. Tatiginninnginneq soorunalimi uangaalluni tujorminartorujorujussuuvoq. Imminut inuttut pilliutigingaatsiarlunga sulisimavunga ukiuni taakkunani. Taamaattorli ilissinninngaanniit allaanerusunik ilisimasaqarnanga tatigalugit kisitsisit saqqummiunneqartartut aallaavigalugit sulisimavunga. Aamma Demokraatinut suleqateqarneq, aamma kikkunnut tamanut suleqateqarusunneq aallaqqaataaniilli perusunnikuugaluarparput, kisianni Siumuminngaanniit taanna iluatsinngitsoornikuuarput. Aamma Demokraatinut suleqateqarnerput pisariaqartassami pingaartissimagaluaqaara aamma ingerlaannassasoq qinigaaffiup sinneranut. Borgmesteritut qinigaaffik naallugu inissinneqartarpoq borgmesteri, borgmesteri peersinneqassappat, pinerlussimappat imaluunniit paasissutissiinik saqqummiinnaveersaagaqarsimappat tamakku tunngavilersuutigalugit peersinneqarsinnaavoq. Uangalu taamaasiorsimanngilanga. Taamaammat nammineq uani suli gruppinnginnitsinni oqaatigereersuara uku gruppertussat eqqarsaatigalugit. Taasititsinissaq ullumikkut aalajangiutissagutsigu ingerlatissasoq. Uanga Demokraatit saqqummiussaat aallaavigalugu tunuarnavianngilanga pissutigalugu suliaq una tamatta kommunalbestyrelsimi ingerlaqatigiiffigisimasarput partiit illuatungiliuttut allaat ilanngullugu tamarmik. Allanik ilisimasaqarnerinanga imaluunniit toqqortigaqarsimananga apriliminngaanniit ilisimasat ilisimalerakkit sapinngisara tamaat periarfissat tamaasa atorlugit aaqqiissutissanik suliaqarpugut. Weekendeqarnata sulisarpugut taamaammat tatiginninnginneq tassa tusaatissatut tigussavarput kisianni gruppissuugut massakkut unikkallassuugut, marluk qeqqata tungaanut, marluk qeqqaninngaanniit aallarteqqissuugut. Yes, kommunalbestyrelse unillatsiareerluni massakkut aallarteqqippugut tassa. Demokraatit piumasaat aallaavigalugit unillatsiarnikuuvugut. Kisianni una oqaluuserisarput naammassilaaqqaartariaqartussaavarput Demokraatit tunngavilersuutaat tigulaaqqaassagatsigit taavalu imaat, tamalaat ata iluani taanna suliaq ingerlatissallutigu. Tassa tusarnaarnut nutaaqassappata, tatiginninnginnermik Demokraatininngaanniit saqqummiisoqarpoq borgmesterimut aammalu kommunaldirektørimut. Taannalu periarfissaqarpugut kinguartissinnaallugu, kisianni aamma periarfissaqarpugut ataatsimiinnerup uuma naajartornerani tamalaat ataani qaqissinnaallugu. Taannalu aalajangerpara ullumikkut suliarissagipput ingerlaannaq tamalaat ataani suliarissavarput. Tunngavilersuutaat tigeriaratsigit nangikkumaarparput. Massakkut unillatsiarneq sioqqullugu sammisarput tassa. Tassalu kommunip aningaasaqarnerani tigoriaannarneq allanngoriartornerat nassuiaatit ullumikkut juunip 26 isikkuit aallaavigalugit. Taanna tassunga tunngasumik allanik apeqqutissaqartoqarnersoq periarfissaq una iluatsillugu apeqqutigissavara allanik apeqqutissaqartoqarnersoq imaluunniit oqaaseqartoqarusunnersoq. Tassa arlaleriarlunga oqaatigereerikkattut angalasussaavugut Arnilu illoqarfinnut Nanortalimmi Narsami Qaqortumilu ataatsimiititseqattaartussaavugut taassuma saniatigut aggustimi nunaqarfinni angalasussaavugut, ataatsimiititaliap imaluunniit kommunalbestyrelsimi pisinnaasat tamarmik taavalu tassani aamma nunaqarfinnut aamma nunaqarfimmi periarfissinneqassapput itinerusumik paasisaqarusukkunik massakkut saqqummiussassatta saniatigut itinerusumik paasisaqarusukkunik apeqquteqarsinnaanissaminnut. Taamaammat aammalu aamma oqaatigeqqissavara aggustimi ukiup affaanut regnskabit, tassa aningaasaqarnikkut killiffipput ilisimarillualereersimariarutsigu aammalu 21-mi regnskabit piareerlugit suliarereersimaleriarpata, alloriarnerit qanoq ittut alloriarfigiumaarnerivut taamanikkussamut saqqummiunneqarumaarput. Kisianni tassa kommunalbestyrelsip aalajangigai malittussaagatsigu ullumikkut aalajangikkat kingulliit taakku aallaavigalugit isumaginninnerup silarsuaani nakkutilliinissaq annertuumik taanna ingerlattussaavarput. Yes. Allanik nappaasoqanngimmat. Taamaalilluta immikkoortoq Piiniaraq nappaanikuuvoq. Aa, utoqqatserpunga takunnginnakku, Piiniaraq takanna. Ja. Qujanaq. Tassa inatsisit ataani sulisussaavugut. Aamma inatsisit malitsissaatitaavarput ilaasortaagutta sinniisuuguttaluunniit. Ukiarmi sinniisutut peqataavunga aamma novembarip ingerlanerani. Piffissami tassani oqarfigineqarpunga sinniisussat peqataasinnaaneranut partiimi ilaasortap peqataasinnaajunnaarneratigut sinniisussat tassa partiininngaanneertussaasoq. Allaavoq partiimiit partiinut allanut nuussimasoq taannalu allanut isigineqartussaavoq. Taava kisianni sinniisussat taaneqartut taava nutarterneqarnerat pinikuuvoq, Siumut nassinneqarnikuuvoq, Siumumi sinniisussat ukuusut, et Masaana Petersen taanna aamma pisernikuuvoq Kikip tunuarnerata kingorna. To Benjamin Kielsen, tre Karla Bisgaard, fire Minik Schmidt, fem Anna Siggaard Kleist. Taava uani ataatsimiinnermi paasileriataarpara aamma kammapput Ole Jørgen Davidsen suminngaanneerpoq suna sinniisuuffiginerlugu ilaa. Inatsisit malillugit sulisissaagatta Aamma nassuiartikkusuppara taanna Inatsisartuminngaanniit aternera peqataanerat. Ariatsinikuuara uanga nammineerlunga. Taakkulu uku uagutsinnut nassiunneqarnikuusut, Maximinngaanniit taanna augustus 24 nassiunneqarnikuuvoq taanna 2023 08.30. Taava apeqqutigerusuppara Ole Jørgen Davidsen inatsisit imaluunniit suna tunuliaqutaralugu ataatsimiinnermi peqataanersoq aamma inatsisit allannguuteqarsimappata taakku allannguutit nassuiaateqartikkusukkaluarpakka. Aap, qujanaq apeqqutinnut. Tassa inatsisit malillugit soorunami sulisussaataat aamma sulivugut. Assersuutigalugu Demokraatit ilaasortaatitaqarsimanatik qinersinermi Demokraatinngortoqarnerani aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami ilaasortat, aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami ilaasortaq assersuutigalugu Siumuminngaanneersoq pisinnaajunnaarmat qinersinerup kingorna inissitsernermi sinniisussaa Demokraatinngornikoq, Demokraatinik isertarpoq ataatsimiititaliamut. Aamma taamaappoq qinersinermi qinikkat sumiluunniit inissisimalersimagunik kommunalbestyrelsimi ilaasortat tulleriiaarnerini aallaavigalugit qinigaanerup amerlassuaa aallaavigalugit tulleriiaarnerini isertinneqartarput partiimik allamik nuussimagunik partiimilluunniit anisimagaluarunik. Tassa taanna aallaavigalugu selvstyreminngaanniit qularnaarnikuusarput aallaavigalugu tulleriiaarneq taanna taamaappoq. Maxi, nangilaassaviuk? Ja, tassa borgmester Stine oqarneratut kommunalbestyrelsimi sinniisut innuttaasunik aalajangerneqartarput, tassa qinikkat. Tassa tulleriiaarneq qinigaaneqarnerpaat tulleriiaarneq malinneqartarpoq partiilersornagit. Taava ataatsimiititaliani sinniisut aalajangerneqartarput kommunalbestyrelsiminngaanniit. Tassa taakkua tassani tulleriiaarneq malinneqartarput. Allakkatigut Siumup siulittaasuani nassiunnikuuara oqarnittut, innersuussutigissavara paasinarsimanngippat allakkat apuunneqarnikut aamma akineqalaassasugut ersarissaaniassagatta. Piniarningeqqinniarpit? Aap, Max Heilmann Larsen, ulloq 24. august 2023, nalunaaquttaq 08.30, Kim Ezekiassenimik nassiussaqarnikuuvoq. Sinniisussat tulleriiaarneri nassiullugit. Taakkulu allakkat kukkuneqarsimappata imaluunniit allannguuteqarsimappat allannguuteq taanna nassuiaatitalerlugu pissarsiarerusunnassooq. Sooq taamatut allaffimminngaanniit nassiussaqartoqarsimanerat. Eqqortumik sulinissaq aamma pingaaruteqarmat, allannguuteqarsimappat aamma nassuiaateqartariaqarmat. Aap, tassa taanna allakkat allaganngorlugu apuutilaarniarsigit taava ersarissumik akineqassuusi. Paatsuunganartoqarsimappat. Apuuteqarnikuuvoq. Qanoq? Ilinnullu Maximullu nassiunnikuuvoq. Aap, qujanaq. Taava aamma uagut sammisamik uteqqikkusuppunga. Ja, takanna. Ja, ja. Tassa maannakkut killiffipput imaannaanngilaq aamma budgetip suliarinerani imaluunniit budgetip nakkutiginerani akisussaasut pingaarnerpaat tassaavoq borgmesteri. Borgmesterillu nakkutigisinnaanngippagit kinguneqartitsisinnaanermik inatsisit aamma allaqqasoqarpoq soorunami. Uanilu akisussaanermik akisussaanermut inissiinissaq pisariaqarsoraara uanga maannakkut. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat sulisunut saaffiginngiinnarsinnaanngillat aningaasat killiffiit piniarlugit imaluunniit inissisimanerit piniarlugit. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat aatsaat borgmesterip aqqutigalugu tamakku pisinnaavaat. Uanilu budgetsimik pineqareersut, ingerlareersut, saniatigut akiliit anginerusut imaluunniit isertissat, taakku aamma inatsisit allaqqavoq, budget aqqutigalugu aatsaat taakku ingerlasissaasut. Allannguuteqarsimappat immikkut akuersissummik pisoqartariaqarpoq. Taamaateqarsimanngippat akisussaassusimik, akisussaanermik inissiisoqartussaavoq. Akisussaanerpaaq tassaavoq borgmesteri. Uani akiliinngitsoornermik akileraarutinik akiliinngitsoornermik akisussaasumik inissiisagutta tassaavoq borgmesterip akisussaaffia. Uani budgetsimik malitassagalugu malinneqarsimanngimmata. Isumaqarpunga taanna inissinneqarluartariaqartoq, aamma kinguneqarsinnaanera allatigut malitseqarsinnaanera takorloorneqarsinnaammat ajoraluartumik. Tassa. Tassaagallarput. Aap, qujanaq. Tassa una eqqartugaq aallaavigalugu oqaat aamma sammiviit arlariinngorami. Isumaqarpunga tatiginninnginnermut tunngasoq, Demokraatit allaganngorlugu massakkut nassiussaat aallaavigalugu tamalaani eqqartuissasugut tamakkununnga tunngasunik. Taakku una eqqartugarput aningaasat inissisimaffiit nassuiaat aallaavigalugu. Naammassisutut isigivara allanik tassunga aaqqissaaq tunngasunik apeqqutissaqartoqaqqinngippat. Taava tamalaanut killikkutta immikkoortoq nutaaq aallartissavarput, Demokraatit kissaataa aallaavigalugu. Taava tassani tatiginninnginnernut tunngasut tassa borgmesterimut aammalu kommunaldirektørimut tunngasut eqqartussavarput, taakkulu aallaavigalugit taasiumaarpugut. Immikkoortut sisamaat tassa tusaatissatut tiguneqartutut tigivara, paasivara, taava naak oqaaserpassuit anninneqaraluartut una aalajangiiffigisassaanngimmat ilisimatitsissutitut suliarigatsigit, tassa taamatut inerneqarpoq. Aamma oqareernittut innuttaasunut, quppernitsinnut suliaqassuugut, uku paasissutissat aallaavigalugit aningaasat sumut atorneqarsimaneri innuttaasut paaserusummassuk taakku ersarissumik nassuiaatigissavagut. Aamma aningaasaqarnermut pisortatta oqarneratut ersarinnerpaaq ukiup qeqqani, ukiup affaanut regnskabit suliarereerpata taanna ersarissumik akineqarnissaq taanna imaluunniit ersarinnerpaamik alloriarnissamik siunnerfeqarnissaq aatsaat oqaatigisinnaalissavarput. Massakkut kommunalbestyrelsip aalajangerigai aallaavigalugit sulineq ingerlatissavarput. Yes, taamaalilluta immikkoortut sisamaat naammassivarput. Taava tassa immikkoortut tallimaanni ingerlaqqippugut, tassalu tamalaat. Taannalu sioqqullugu Demokraatit piumasaat aallaavigalugu. Naak aana. Demokraatit borgmesterimik tatiginnikkunnaarnerat aallaavigalugu suliaqassuugut. Demokraatit kissaateqarfigissavakka saqqummeeqqullugit tunngavilersuutitik saqqummiuteqqullugit. Taava taakku aallaavigalugit Taakku aallaavigalugit suliaq ingerlatissavarput. Qinnivigissavara Margrethe, illit. Margrethe Thorup Andersen, saqqummiussaqaqqullugu, Demokraatininngaanniit. Uku. Imaalilaarpara. Takanna. Qujanaq. Erseqqissaatigissavara Demokraatini borgmesterimit piumaffigineqaratta, Demokraatit tunngavilersuutiminnik nassiussissasut, marlussunnillu allakkanik nassiussaqarpugut, taakkua atuassavakka issuaavigalugit, kommuni aqunneqarneq. Utaqqilaalara, utaqqilaalara. Una uku Demokraatit tunngavilersuutaat tamassinnut nassiutilerpakka mailikkut tigussavarsi. Piniaqap mailia Maximip nassiutilaassavara, Maxip nassiutissavaa ilinnut Piniaraq. Takanna Margrethe. Qujanaq. Kommuni aqunneqarnera pillugu Inatsisartut inatsisaat 17. november 2017-imeersoq paragraf 19 immikkoortoq 2 borgmesterip isumagissavaa aningaasartuuteqartoqaranilu isertitaqartoqassanngitsoq pisariaqartumik akuersissummik peqartoqartinnagu. Demokraatini ersarissumik piumasaqaateqarnikuuvugut, Demokraatini kissaatigisimavarput sukumiisumik misissuisoqassasoq. Misissuisoqareerpallu tamatsinnut paasiuminartumik saqqummiisoqassasoq. Misissuisoqareerpallu Demokraatinit nalileeqqinniarluta ilisimatitsinikuuvugut, maannalu killiffipput imaannaanngitsoq akileraarutinut innuttaasut akiligaat Namminersorlutik Oqartussatnut ingerlateqqinneqartussaagaluartut sumut atorneqarsimanersut paasivarput. Taakkulu erniai suli amerliartorput, erniaannaat millionilikkaanik nalillit suli akilerneqanngillat. Taamatuttaarlu missingersuutit malinniarneqarnerat ajornartorsiutaavoq. Taamaattumik kinguneqartitsinissamik piumasaqaateqarpugut. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Demokraatillu politikkikkut anguniagassatut isumaqatigiissuteqarpugut. Ilaatigut immikkoortut sisamaanni qulequtserneqarsimasumi aningaasaqarnikkut ingerlatsineq. Tassannga oqaaseqatigiit issuassavakka. Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaassuseqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiusoq. Demokraatini oqaaseqatigiit taakku attappagut. Tassa Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaassuseqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiusoq. Isumaqatigiissummili oqaaseqatigiit maanna borgmesteriutitatsinnit ajoraluaqisumik attanneqanngillat. Taamaammat Demokraatini Kommune Kujallermi borgmesterit tatiginninnerput kipivoq. Demokraatiniilli erseqqissaasutigissavarput suli Kommune Kujalleq aningaasaqarnikkut akisussaassuseqartumik eqqortumillu ingerlatsiffiusoq ingerlaannassasoq. Taamaammat kaammattuutigissavarput borgmesteri tunuarluni Inuit Ataqatigiit borgmesterissamik nutaamik toqqaassasut. Taamaanngippat Inuit Ataqatigiit Demokraatillu suleqatigiinnerat kipisariaqassagatsigu. Demokraatiniullu kinguneqartitsineq aamma kommunaldirektørimi ittoq isumaqarpugut. Siullertut 12. juni immikkut ittumik ataatsimiinnermi ingerlatsivimmi pisortat tatigiunnaarlugit oqariartornikuummat. Tamanna qinikkatut atorfimmik pingaarutilimmik atorfinitsitsinermi toqqaaqataanikuulluni nammineq akisussaaffimmik tigusinani allanilli tikkuartuinera torinngilluinnarmat tamanna kinguneqartinneqarnissaa Demokraatinit kissaatigaarput. Annermik oqallinneq pinnagu kissaatigivarput Demokraatinit taassoqassasoq. Taava kingorna aamma tunngavilersuut oqaatiginngisarput oqallinneq unitsinneqarmat, kingorna una oqaatigerusussimavarput aamma. Demokraatini ersarisassavarput oqaatiginnginnatsigu borgmesteri arlaannaatigut pinerluuteqarsimasoq. Taamaattorli Demokraatini isumaqarpugut kommunit aqunneqarnerat pillugu Inatsisartut inatsisaat 17. november 2017 issuaavigeqqissallugu. Paragraf 19 allassimammat borgmesterip Kommunip ulluinnarni allaffissornikkut aqunneqarnera isumagissavaa. Suliassat ataatsimiititalianit ataavartunut ingerlateqqittarlugit kiisalu suliassat kommunalbestyrelsimit aalajangiiffigisariaqartut aalajangiiffigineqarnissaat naammattumik qulaajarneqarsimanissaat isumagisarlugu. Borgmesterip suliat suliarineqarnerat nakkutigissavaa pisariaqartumillu ilitsersuusiornissat aaqqiissutissallugu. Immikkoortoq 2 borgmesterip isumagissavaa aningaasartuuteqartoqaranilu isertoqassanngitsoq pisariaqartumik akuersissummik peqartoqartinnagu. Demokraatini kommunitsinni pisut isiginngitsuusaaginnarsinnaanngilagut kinguneqartinnagillu. Akisussaaffimmik tiguseqartariaqarpoq tamannali maanna Inuit Ataqatigiinnit piumaneqanngilaq. Kommunalbestyrelsimi kommunitsinni pisortaaneq atorfinitittarparput taannalu qinikkatut taamatuttaarlu borgmesterimut qanimut suleqataavoq. Siunnersortaallunilu borgmesterimut kommunalbestyrelsimilu qinikkanut. Sulianilu oqaatigaara pisortaaneq ataatsimiinnermi, siulianilu oqaatigaara pisortaaneq ataatsimiinnermi ingerlatsivimmi pisortanit tatigiunnaarlugit oqariartornikuummat tamanna qinikkatut atorfimmik pingaarutilimmik atorfinitsitsinermi toqqaaqataanikuulluni nammineq akisussaaffimmik tigusinani allanulli atorfilittanut pisuutitsilluni inissaminiinngilluinnarpoq. Minnerunngitsumillu siunnersortaanera naammaginanngimmat tunuartinneqartariaqartoq isumaqarpugut. Taanna Demokraatininngaanniit oqaatigiumavarput. Qujanaq Demokraatit tunngavilersuutissinnut. Taamaalilluta oqaaseqartussanut ingerlasinnaanngorpugut. Siullermeerluni, siullermik oqaaseqartoqassooq Inuit Ataqatigiinninngaanniit Peter Lund. Peter katissimasoq. Ipappunga. Aperilaasiinga. Ja, Bibi. Iluarsivoq, tusaasinnaavarsi. Uanga isumaqarama uku makkorissat saqqummiussaat assigiinngitsut marluusut, aappaa borgmesterimut tunngavoq, aappaa kommunaldirektørimut tunngalluni. Taamaattumik ataatikkoortinneqarsinnaanerat uanga apeqquseriga. Ataatikkut taasissutigineqassanngillat, tulleriitissavarput. Siullermik borgmesterimut tunngasoq ingerlatissavarput. Ja, aappi, qujanaq tusaasinnaagissinga. Ui, tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit immaqa ataqqivarput taamatut Demokraatit oqariartornerat immaqa. Nalunngisatsitut piffissap ingerlanerani ilisimatinneqartuarnikuuvoq kommunalbestyrelsi aningaasaqarneq ernumananngitsumik ingerlasoq. Aamma borgmesterip tamanna uagutsinnit annerusumik ilisimasaqarnani ingerlatsinikuuvoq. Taamaattumik taamatut ingerlasaqarneq pissutigalugu immaqaluunniit aningaasaqarnermut ingerlatsineq tukannera malunnarsiartornera pissutigalugu immaqa. Avataaninngaanniit ekstern konsulentimik siunnersortimik aningaasaqarnermut siunnersortimik suli atorfinitsitsisaqarnikuuvoq. Taassuma kingunerisaanik paasineqariartulerluni sumut aningaasaqarneq qanoq ingerlasimanersoq, qanoq tukatsigisumik ingerlalernikuusimanersoq. Taamaalilluni isumaqannginnatta uagut borgmesteri arlaannik pinerluuteqarsimasoq immaqaluunniit Paasissutissatsinnik isertuussilluni piareerluni ima pigisaqarsimaleq ingerlateqqinngisamini. Taava taakku tunngavigalugit uagut pissutissaqarsorinngilarput borgmesterimik tunuartitsinissaq. Isumaqanngilagut uagut maannakkut uunga killiffitsinni inuit ataasiakkaannik tikkuariarluta peersilluta ima nerliikitsigit innuttaasunut ima kommunimut taanna pitsaanerpaasaq ima. Tassuunattut taamaalissagaluarutta uagut kommunalbestyrelsimi tamaat aqqutaa ingerlaqatigiinnikuusarput. Aningaasaqarnermut ima aningaasaqarnermi pisortap saqqummiisaa akueralugit ingerlatinnikuusugut tamavitta kommunalbestyrelsimi. Inuit maannakkut killiffitsinni inuit ataaseq tikkuariarlugu peersissagutsigit assannik errortuinnerussaaq, akisussaaffimminngaanniit qimarratsiginninnerussaaq. Maannakkut aningaasaqarnermut pisortartarnikuuvugut nutaamik. Taava avataaninngaanniit ikiorneqarnittut maannakkut paasinarsisorujussuunikuuvoq aningaasaqarnerput qanoq tukasimatigiinnersoq. Taamaattumik suliat iluartuarsaasinerit aallartittalernikoq ingerlarsuleruttortut. Inuit ataaseq nerliineratugut kommunimut innuttaasunut sumulluunniit iluaqutaanavianngilaq, immaqa inuit marluk nerliineratugut taamatut sumulluunniit iluaqutaanavianngilaq. Kinguarsaataannaasoq innuttaasunut kommunimut, kommunip aningaasaqarnerani aaqqiiniarnermut kinguarsaataalluni. Taamaattumik uagut akisussaaffik tigissavarput, tigerusupparput, assannik errortuiniarsarinngilagut. Taamaattumik ataqqinninnginnermik taasititsiniarnermi uagut isumaqataanata aalajangiisuugut. Qujanaq. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Simon Simonsen, Demokraatit. Ja, qujanaq. Ja, tassa siuliani Piit oqaasigivaa aamma tassa soorunami ersarittukuluuvoq taanna, oqarfigineqartarpugut aningaasaqarnerput ingerlanera ajunngitsoq. Apeqquteqaateqartarpugut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiinnerit tamangajalluinnaqqissaat. Aamma saqqummiiffigineqartarnerput aallaavigalugu paasitinneqartarnikuuvugut tassa aningaasatigut ingerlanerput ajunngitsoq. Kisianni aamma Piit nammineerluni oqarpoq ilumut taamaateqanngilaq. Taamaateqarsimanngilaq. Ersarittukuluuvoq taanna. Taamaammat isumaqarpunga uanga akisussaatitsisinnaaneq taanna inissaminiittoq. Tassa atorfilittat qullersaat nakkutilliisissaagaluarpoq atorfilittanit tamanit immikkoortullu tamarmik immikkut ingerlatsiviit aningaasatigut aqutsineranni. Maannakkut aamma oqaatigineqarpoq tassa 5 procentimik aamma tiguallaarpugut ukiup affaa siulleq. Tassa ernumanartumik inissisimanerput tassaniippoq. Taamaammat uanga isumaqarpunga tassa akisussaaffimmik inissiineq aamma inissaminiittoq. Aamma paasineqartariaqarpoq aamma innuttaasut malinnaqqaar tamanna kissaatigivaat. Arlaqqunneqarsinnaanngilaq sumiluunniit politikkikkut suligaanni akisussaaffimmik tigusisinnaaneq aammalu pisortaanerugaanni akisussaaffimmik tigusisinnaaneq tassa taanna inissaminiippoq. Taamaammat uani saqqummiissagut aallaavigalugit uanga isumaqarpunga minnerpaamik tassa kommunaldirektørerput allatut ajornaqaaq, suliunnaarsittariaqarparput pitsaanerusumik siunnersorneqarnissarput anguniartaralugu aamma qaangiiniarnissatsinnut immaqa pitsaanerusumik arlaatigut sullinneqarnissarput anguniarsaralugu. Qujanaq Simonsen, tullinnguulluni nappaavoq Benjamin Kielsen, aat, piniaq takanna. Piniaq takanna. Ja. Ja, Demokraatit saqqummiissaanni qujanaq. Soorlu inatsisit allaqqasoq borgmester tassaavoq allattoqarfimmi pisortaanerit qullerpaartarigaa. Taannalu susoqassappat arlaannik akisussaaffimmi siullerpaalluni tigusissaaq. Uani suliami annertoorujussuarmik nakkutiginnilluarsimannginneranni kingunerani aningaasat 30 millionilikkaat saniatigullu erniat innuttaasut akileraartartut nammatsissanngorpai. Taannalu akisussaaffimmik inissiinermik kinguneqarsinnaanera Siumumiit tunuarsimaarfigissanngilarput akisussaaffik annerpaaq borgmesterimiimmat. Kommunaldirektør akisussaatissinnaavunga kisianni uanga inuttut isumaqarpunga ammasumik ataatsimiinnermi tassani taamatut isummersornissannut tunuarsimaarlunga. Inunnut ataasiakkaanut sulisunut tunngasut uanga oqaaseqarfiginissaat ammasumik killeqartikkakku. Uanga isornartorsiuisinnaavunga borgmesterimut qinigaaqatinnullu. Imaluunniit qinikkanut uanga pisussaasorinngilanga uani ammasumik kommunaldirektøri pisaluutissallugu. Immaqa kukkuun kisianni uanga isumaqarpunga taamaappoq. Taamaammat borgmesterip nakkutiginnginnerata naammassimannginnera akileraartartut nammatassaat, Kommune Kassitta nammatassaa, maannakkut oqallisigisarput kinguneqartitsinissaa maanna kissaatigivara. Aamma neriuppunga borgmesterip nammineerluni tamanna akisussaaffik tigullugu aamma tunuarnissaminik suaaruteqarnissaa partiiqatiminullu taanna ingerlateqqinnissaa pissusissamisoorsuusoq. Yes. Ole Jørgen tullinnguulluni oqaaseqassaaq. Ole Jørgen tullinnguulluni oqaaseqassaaq. Ja. Ole Jørgen, nipeqanngilatit. Ole Jørgen. Aap, nippappoq. Aa, nippappoq. Aap. Qujanaq. Imaattoq, taamatut ataatsimiinnarnera uanga naassuinnartorujussuuvunga, YouTube-ikkut iluatsikkaluarparput taamatut tusarnaarneq. Kisianni Demokraatit taanna piumasaqaataanut tunngatillugu borgmesterip nassuiaanera aallaavigalugu suna pisuusoq tassani innuttaasunut nassuiaatigineqarnissaa oqaatigineqarpoq. Taavalu aggustusimi. Taamaattumik ima aggustusimi taanna angalanissaq nunaqarfinnut illoqarfinnut taamatut paasivara, siusinnerulaanngikkunik illoqarfinnut. Taamaattumik taassuma suut kukkussutaasimanersut, suut taamatut aningaasaqarnittunik eqqusoorutigineqarsimanersut, Siuliani oqaatigereerpara qinigaaffiit naangaajalerpoq taavalu kinguneqartitsisoqassappat sumut iluaqutaassagami taama piffissaq sivikitsigissaq taamatut arlaatigut kinguneqartitsissappat. Taamaattumik isumaqarpunga immiussaasunut paasissuniaanissaq siuliani borgmesterip oqaatigereeraanni tunngatillugu isumaqarpunga uanga tulluunnerusoq. Tassami suliarpassuit ingerlareerput taamaattumik kinguarsaqqinnissaa aamma immiussaasunullu taama naleqareertigisoq suli sinneqarnissaa aarleqqutigigakku. Taamaattumik uanga isumaqarpunga immiussaasunut paasissuarnissaq pisariaqartorujussuuvoq immiussaasut toqqississappata. Qujanaq. Qujanaq. Tassa tunngavilersuutit tusaavarput aamma nappaasoqaqqissimavoq, Narsaminngaanniit Nuna aat. Ja, uanga tassami aamma oqaaseqarfigilaarusukkakku una. Taamatut soorlu gruppitsinni ilaa oqarpugut akisussaaffiit tigissavarput aamma. Nalunngilara tatigivara siuttorput. Aamma uagutsinninngaanniit allaanerusumik ilisimasaqanngilaq isertigisaminik. Tamatta uagut ilisimatinneqartarpugut ingerlavitsinni ajunngitsumik kisitsinik, kusanartunik, nassuiaatinik tunineqartarpugut. Taamaammat una apeqquserneqalissappat aqutsissinnaanngitsunalu tunuarniartariaqartumik nipeqataanua pisissamisoorsuinngilara aamma asuli ajortuliortullu eqqarsalerutta peertarlugillu qanoq isilluta aamma aaqqiissagatta. Akisussaaffiit tigummiassavarput naammassissooq ilorraap tungaanut ingerlanissaqqaarpugut. Imaat massakkut misissuinerpassuasi ingerlapput ukiorpassuasinni ingerlasimanermi ilaa. Akiitsup allat, qanarnissamut allat akilersorlugu aallartillugu. Saliineq torersaat peruttulersoq. Ajoraluartumik tassani killippugut. Taavalu aamma inatsisitigut pituttorfilinnik akisussaaffimmik tigimmissagutta soorunami aningaasanik aamma naleqarpoq. Tamakku ukiorpassuarni immaqa uninngasarsimapput, isumagineqartarsimanngillat, massakkut qallorput, qaqeqarput, isumagineqartalerput. Sunarparparujorujussuuvoq nipilersoqataavoq taamaammat akisussaaffimmik taamatut borgmesterimik tigusiniilluni tunuaqqusineq inissaminiinngilaq, imaqatiginninneruvoq, tigissavarput naammassiniarsaralugu suliaralugu. Taannaalli. Qujanaq, aamma Nanortalimminngaanniit aamma nappaasoqarpoq. Ja. Nå, kommunalbestyrelsimi ilaasortatut Siumumi sinniisorisarput aamma oqaaseqartarami ilaasortatut aamma. Tapersersorniarparput Siumup sinnerlugu aamma taama isumaqataagatta. Tassa aallaqqaataani ullumi ataatsimiinneq ingerlanerani oqaatigisarpara aqutsineq taamatut killiffia takutikkaasumik inissisimalerneq. Taanna oqariartuutigivarput aqutsineq iluamik ingerlanneqarsimanngimmat killiffigilersimagutta taannartaa. Taanna naammaginagu uffakami aamma kissaateqarnera killiffigivarput piniaqqat oqaatigisaat saqqummiuttaagaluarlugu tapersiinnarlugu Siumumi oqaatigissavarput. Aap, qujanaq. Piiniarneq nappaaqippit? Imaluunniit piinngitsoorpit? Godt. Piinngitsoorsimavara. Aap, tullinnguulluni nappaavoq Karen Maria Kyed Frederiksen, takanna. Qujanaq. Qallunaat oqalugilaassuup nassuiaatigilluarnerusinnaagakku. Jeg vil gerne lige præcisere, at det er ikke fordi, at vi har mistanke om, at der er begået en kriminel handling, som der bliver nævnt hele tiden. Det er jo ikke derfor, vi kommer med den her mistillid. Vi har regler, fordi vi skal overholde de regler, der er. Hvis vi ikke overholder de regler, der er, så kan vi lige så godt lade være at have regler. Det hænger ikke sammen. Det, vi prøver at komme med, det er, som Margrethe har været inde på lige før, det er, at Vi har en styrelseslov, og i den styrelseslov, der står der, at det er borgmesteren, der har ansvaret for, at det administrative kører i kommunen. Og det er derfor, at vi sidder her og kommer med den, fordi at vi kan se, at der er en masse ting, rent økonomisk, og det er jo ikke småpenge, der er tale om. Det er jo mange millioner, der står på spil her. Og vi kan forstå på jer, at ja, I vil ikke have, at borgmesteren skal træde af. Det siger I i IA-gruppen. Men vi kræver jo så fra Demokraterne, at der skal være konsekvenser for det her. Det er en alvorlig situation, vi står i her, og der bliver nødt til at være konsekvenser i det her. Borgmesteren, du har en rådgiver ved din side. Det er hende, som skal rådgive og fortælle dig, hvad der er kører her i kommunen. Og det viser så bare, at den rådgivning bare ikke har været tilstrækkelig. Og derfor, hvis det er, at borgmesteren ikke vil træde tilbage, så er vi kommet med den her, hvad hedder det, hvad siger man? Så ønsker vi, at kommunaldirektøren må trække sig, fordi vi står virkelig i en alvorlig situation, og vi har altså de love, vi bliver nødt til at overholde. Og derfor så bliver der nødt til at være konsekvenser i det her. Qujan. Ja, immaqa kalaallisuut imaattulaassavara, kalaallisuunngortilaassavara overordnet. Karen Marie oqaatigivaa inatsiseqaratta maligassatsinnik styrelsesloveqaratta. Taanna sanioqqutaarsinnaanngikkipput Inuit Ataqatigiit tunuartitserusunnginneranik kissaateqarnerat, qanormaanna. Hvad var det, du sagde? Misilillugu nutsissavara. Ja. Una una Demokraatininngaanniit una pigipput tassa inatsisit malissallugit tassa ingerlasariaqartugut. Aamma una kommunini qanormaanna aqutsinerit, ila ulluinnarni taakku aqutsinerit, hvad siger man? Tassami eller de regler, ila qanoq, maloriassaqarpugut. Ja, maloriassaqarpugut. Aamma taakkua avaqqussinnaanngilarput. Ima ikkami aatsaaginnarneq oqartoqarpoq tassa pinerlussimanngilaq, taanna eqqaaneqanngilaq maani una una pigipput tassa una styrelseslovinimi ila allaqqavoq tassa borgmesterit tassa taanna kommunip aqutsinera iluani akisussaaffigalugu. Tassa taanna una pigipput ingerlanneqarsimanngitsoq imatut oqassuunga aqutsineq ingerlanneqarsimanngilaq. Taavalu tassani piumasarisimavarput borgmesteri taanna tunngavigalugu tunuassammat. Kisiannilu aatsaaginnaq tusaavarput tassa IA-gruppiminngaanniit tapersersoraa borgmesteri tunuassanngitsoq. Kisianni taamaatsillugu piumasarigatsigit borgmesteri illit, hvad hedder det, en rådgiver. Siunnersorteqarputit illit saninni taasartakkarput tassa kommunaldirektøri. Tassa taassuma illit siunnersortussaavaatit ulluinnarni aamma maani kommunitsinni ulluinnarni qanoq ingerlanersoq. Tassa tassani taamaattumik aqutsineq imaluunniit siunnersuineq pisimanngilaq. Taamaakkami tassa paasigatsigit taamatut tunuarnissaq borgmester IA-gruppiminngaanniit, qanormaanna, tapersersorneqanngimmat, kisiannilu uagut Demokraatininngaanniit piumasarivarput, at der skal være konsekvenser. Qanormaanna taasarpaa. Kinguneqartitsinissaa taanna uanga kissaatigigatsigit taamaattumik una kissaatigaarput kommunaldirektør taava tunuartariaqartoq imaluunniit. Ja. Taama oqaatigissavara una saniatigut eqqaanngikkakku aatsaaginnaq. Issakkunni DR1-imi dokumentari isiginnaarpara tassani histertartunut, hvad hedder sådan noget, en mangemillionær, der har flere heste, ridestalde, eller Danmarkimi arlalinnik hestinik sungiusartartunik peqarpoq. Tassanilu sunaaffa taakkua hestit ilaatigut mishandling. Dyremishandling, hvad hedder sådan noget? Naalliutitaasarsimapput sungiusaasumininngaanniit, arlaliusimapput taamaattarsimasoq. Taava tassani piginnittua oqarpoq: Uanga tamakkua pisut takunngilakka. Naluara taamatut pisoqarsimanera. Kisianni akisussaaffik tamaat tigussavara. Uanga inisseqqagama akisussaasuusutut. Tassa taanna una erseqqarissalaarniarlugu. Qujan. Ja. Tassa uagut privat firmaannginnatta, uagut kommunip politikkikkut aqunneqartumik ingerlatsiviugatta. Tulliulluni nappaavoq Benjamin Kielsen. Ja. Inuit Ataqatigiit apererusuppakka, Margrethe Andersenip Demokraatininngaanneersoq saqqummiussaani paragraf 19-imi allaaqqasoq borgmesterip kommunip ulluinnarni allaffissornikkut aqutsinera isumagissavaa. Suliassat ataatsimiititalianut ataavartumik ingerlateqqillugit kiisalu suliassat kommunalbestyrelsimi aalajangiiffigisassanngortut aalajangerfigineqarnissaanut naammattumik qulaajarneqarnissaat isumagissarlugu. Borgmesterip suliat suliarineqarnerat nakkutigissavaa pisariaqartumillu ilitsersuusiornissat aaqqissuutissallugit. Taakku iluatsinneqarsimanngitsut inatsisimi allaqqasut, avaqqunneqarsimasut tamanna Inuit Ataqatigiinniit qanoq isumaqarfigineraat paaserusuppara. Tassami inatsisit ataani sulisussaavugut aamma tamannalu atuutinneqanngippat qinikkut sinnerisa aamma tamanna kinguneqartitsissaavaat. Taamaammat Demokraatit taanna saqqummiussaat uani inatsisit paragraf 19-iminngaanneersoq imaannaanngitsorujussuarmik inissisimavoq. Imaaliallaannaq saniorneqarsinnaanngilaq. Taamaammat taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit qanoq oqaaseqarfigerusunneqarnersoq paaserusunnarpoq. Inatsisit taanna. Inatsit taanna ullumi oqallinnerup siuliini borgmesterip qaqugu tunuartinneqarsinnaanersoq. Ersarittorujussuarmik aamma inatsisini allani misissuigaanni nassaassaagut. Borgmesterip tunuartinneqarsinnaavoq inatsisinik pinerluttunermik inatsimmi unioqqutitsisimaguni imaluunniit kommunimi maleruagassanik imaluunniit kommunimi suliarineqartunik isertuussaqarsimaguni, isertuussisarsimaguniluunniit. Taanna erseqqisalaaginnarpara. Peter Lund. Ja, taava taanna maannakkut Siumukkut Demokraatillu ajutoortareertutut inisseqqagami. Tassa taanna ajoqutigilaarpasippoq. Ukiut 2024 naappat tassa taanna aallaavigisassaavoq kusiatsi tamaat malillugu naammassineqarsimanersoq, naammassineqarsimannginnersoq. Tassa taanna aallaavigalugu ima inernera paasisassaavoq. Taamaattumik ukiut qiterpaannarnerani inatsisinik unioqqutitsisaqarsimanerarlugu oqalinneq uanga inissaminiisorinngilara. Ukiut naanerani ima inernera takuniartigu taava maannakkut opretningsplani ingerlanneqarpoq. Aamma siuliatut saqqummiivigineqartarnittut uanga ajortut tungaanut ingerlaannaavissinnaanissap tungaanut imaat isikkeqarsorinngilara. Genopretningsplan takeriarlugu suliareernikuuvoq, suliarivoq sivisutigut maannakkut piffissaq nukippakuluup atereerlugit. Taanna takeriarlugu ingerlatissavarput. Taamaattumik ukiut naanissaannut utaqqiniartut isumaqarpugut imaat arsaanerit første halvleg naanerani trænerimik soraarsisinnaanngilagut. Vivi Kielsen. Nå, Peter oqaasissakka uku oqaatigivaat missingersuutit 2024 tunngasut. Ukioq naappat taakkua qanoq isikkoqarnissaat tassani aalajangerneqarsinnaavoq. Kisianni isumaqarpunga borgmester ileqqorissaarnerusariaqartoq. Karen Marie oqarmat, oqaasii naammattaaq ima oqarpoq: Uagut privat firmaanngilagut, ila. Oqaatsit aamma borgmesterigaanni kusanartumik aamma innuttaasunut saaffiginninnissaq isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq aamma allaqqavoq bestyrelseslovimi siulittaasunut sumiluunniit issiasut ileqqorissaarlutik aamma kusanartumik saaffiginnissutit akineqartarnissaat piumasaqaataammat. Taamaattumik taamatut kusananngitsigisumik akisarneq isumaqarpunga inissaminiinngitsoq aamma taanna eqqumaffigineqarnerusariaqartoq. Taavalu aamma una oqaatigerusuppara, Piiniaraq isumaqatigivara uani atorfilittanut tunngasut innimigisassaapput, taamaattumik ammasumik oqallisiginissaat inissaminiinngilaq. Una Karen Mariemik akissutiga ersarissaatigiinnarpara, privat firmat allatut ingerlasuupput aamma politikkikkut ingerlatsinerit ersariffaarissinnik maleruagassaqarlutik pipput, taannaana ersarissaanariga. Tassa taanna tikeqqittariaqanngilaq. Taava, uanga akissutissaqaraluarpunga. Kommunalbestyrelsip attorfinitsitarivaat kommunaldirektøri. Kommunaldirektøri, kommunalbestyrelsip nammineerluni sulisitarigamigit taanna uanga nammineerlunga aalajangerpara ammasumik oqallisigissagipput. Isertuussassaqannginnatta, inuk hvem som helst qanoq oqartarpa, kinaluunniit pineqannginnami uani pineqarami kommunaldirektøri atorfimmi qullasinnerpaamik inissisimasoq, Tina pineqanngilaq, kommunaldirektøri pineqarpoq, taamaammat ammasumik una oqallinneq ingerlanneqarnissaa isumaqarpunga pisariaqartoq, aamma innuttaasut paasisariaqarpaat suna pineqarnersoq. Uanga isumaqanngilanga toqqortugassaqartugut tassunga suliamut tunngatillugu. Taamaappoq aamma borgmesterip sulineranut tunngatillugu. Tulleriiaalaassavassi, tullinnguuppoq Simon. Ja, tassa qujanaq, tassa oqaatigerusummata ila oqaatigiva tassa ilumoorpoq, ilumut privatiinngilaq, kisianni pingaaruteqaqaaq innuttaasut ooriitaat taama amerlatigisut maannakkut atorfissarinngisaminnik atorneqarnikut. Aammalu maannakkut allaat erniatigut 4 millioninik akeqalereernikut. Innuttaasut qaavatigut oorimeertigalugit, ooriitikitsigalugit. Taamaammat uanga maannakkut akisussaatitsinissaq soorunami pissusissamisoortutut isigivara. Aamma kommunaldirektør tassani atorfilittat qullersaat. Tassa nalunngilara borgmesteri imaaliallaannaq soraarsinneqarsinnaanngilaq. Aamma oqartoqanngilaq soraarsinniarneqartoq imaaliallaannaq, naamik. Kisianni akisussaanerpaarpara uani atorfilittanik qullersaanerpara, malinnaaqissaarsimanngitsoq siunnersugassaminullu immaqa siunnersuinerlussimasut isikkinikkaluttuinnarput maannakkua, taanna oqaatigissavara. Aamma nalunngilara, uagut allat aqutsisuuppata nalunngilara aamma Inuit Ataqatigiit qanoq aqqariartigissagaluartut. Ila. Yes. Tak, Simon. Taava Karen Marie. Nå, uanga una oqaatigilaarusunnarpara, assingersuutimiuna takutitsilaaginnarniarlunga, una anguteq hestitilik takusimanngilaa hestinik taamatut pineqarsimanerit. Takunngikkaluarsimallugit nalivillugu taamatut pisoqarsimanersoq, men fordi han er den øverste i firmaet, så tog han det fulde ansvar. Tassa taanna una piinnarlugu imaattoq. Taava kinaluunniit aamma nalunngilara kommunip iluani taamatut aamma inatsisinik allaqqapput. Tullinnguuppoq Margrethe. Qujanaq. Siumuminngaanniit Piniaq Kielseniminngaanniit apeqqutigineqartoq. Inuit Ataqatigiit qanoq isumaqarfigineqarnera isummerneq maannakkut tusaaneqanngilaq. Taamaattoq oqaatigineqarnanilu qanoq isummernersut. Taamaattorli ilaasortaninngaanniit uagut Demokraatininngaanniit qimarratiginninnermik oqariartorneq sakkortuumik akerlilerusuppara. Demokraatininngaanniit qimarratiginninniarnata akisussaaffimmillu tiguserusulluta, malittarisassanillu malitseqartitserusulluta taamatut oqariartorpugut. Aamma Inuit Ataqatigiinni allaninngaanniit aamma oqariartuutigineqarpoq Siumut Demokraatikkullu ajutooreertutut inissisimagamik. Oqaatsit taakku atorlugit piviusoq taamaappoq. Ajutoorpugut. Ajutoorujussuarpugut. Piviusoq taamaappoq. Taamaammat kinguneqartitsiniarpugut. Isigut assiinnarsinnaanngilagut piviusorlu takorusunnagu. Qujan. Piitaq. Ja, isumaqarpunga Piniaq akissutaa kingullermik akillugu. Tassa ukiut qiteqqaarnerani aalajangersinnaanngilarput ajutoornerlu ajutuunnginnerlu. Ukiut 2024 naaffiani regnskab naammassiffiani tassani unioqqutitsisoqarsimanersoq, unioqqutitsisoqarsimannginnersoq ilissi taanna oqaatigisaqattaakatsitut inatsisinik allaqqasoq. Aatsaat tassa ima inississinnaavarput sumut killeqqisoqarsimanersoq. Qanoq malinninngitsigisoqarsimanersoq imaluunniit malinnittoqartigisimanersoq. Missingersuutip tamaat naammassiffiat. Malittassat tamaat inissisimaffiat. Tassa 2024 naappat. Maannakkut oqaaseqartoq taanna. Paasinarnerulaarpara soralugu. Arsaanerup første halvleg naanerani trænerimik soraarsitsineq sumulluunniit iluaqutaasissaanngilaq. Taamaattumimmi una suliat ingerlanneqarneq pitsaanerpaamik ingerlanneqarniassammata, ajornartorsiut una ajortunngoriartuinnarnikoq qaangerniarlugu atorfinitsitsinerit ingerlanneqarnikuupput. Uanga isumanni maannakkut aningaasaqarnermut pisortartaarput nassuiaalluarnikuuaatigut, assukuluup uanga paasillugu, uanga isumanni paasilluartukuluusannik. Taassuma ima aqqutissiilluarsinnaagaatigut uanga upperilluinnarpara. Sumulluunniit iluaqutaanngilara uanga maannakkut borgmesterimik kommunaldirektørimilluunniit ima peersissitsissagutta. Ima tassani suliat ingerlanneqareertunut asuli ima kinguarsaataaginnartussaaq. Aamma taassuma oqaqqalaarpunga, Margrethe oqalunnera. Nå, uanga isumaqarpunga uani Margrethe oqarnera isigut asserlugit ingerlaniarsarisugut. Uanga taamatut isiginngilara. Uanga isumaqaannarpunga pissutsit ilungersunarsiffigani kikkut eqqissisimalniarlutik eqqarisartik atorluarlugu ingerlanniarsarinersinnaanersut tassani ersernerit. Illialluta uagut ajorpugut, ajutoorpugut, ima sulinngilagut. Akisunngilagut tiguniarsarigipput, tigussavarput. Genopretningsplan naammassilerpoq, taanna takuniartigit. 2024 naanissaa takuniartigit. Qujanaq. Nappaasut peeqattaarlutillu ikkuttaqattaaramik, normui allanngoqattaaramik. Piniaq uanga peertooraminga. Aa, siulliuniarit. Piiniaraq aamma nappaagaluarpoq. Ja. Nappaasoraluarami. Tassa, aja. Qanoq oqassanerpunga. Tassa, tamavitta akisussaavugut. Tamavitta ataatsimiititaliani ilaasortaavugut. Assigiinngitsunik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliagaluarpata ilinni. Tamavitta saqqummiiffigineqartarpugut aningaasaqarnermut pisortaasutsimik. Qanoq inissisimanigut, ima inissisimavugut aarlerinanngilaq, aqqutissiuuttarpaatut sumi tamani. Tamavitta taava tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuererluni innersuussutigineqartarlugu kommunalbestyrelsimi aamma tamavitta sassutigalugu akuerisarnikuuarput ila. Allaanerusumilluunniit uagutsinninngaanniit borgmester imaattoq tatigiak uanga peqassasoq, upperinngilara. Aamma imaattoq kommunaldirektør taanna imaattoq konsulentitsinni sulititsisimanerat aamma ila kingunerit massakkut eqqartorparput. Taakkoqarsimanngitsoq, susoqarsimanngitsoq qanoq aamma suli ajornerusoqarsimassagaluarpoq. Qangami kingumut eqqaaqqissaaq, qanganisannik allaat akiligassanik qaffakaassuillutillu salajoruttulernermut akiligassanik allaat akiliortorpugut, ingammik isumaginnittoqarfiit iluani. Aningaasaqarnermut aqutsoqarpoq aamma isumaginnittoqarfiit iluani. Kisianni tassa taakkuusimapput saliisut, torersaasut isumaginnittoqarfiit iluani. Annertoorujussuarmik. Taamaammat ila akisussaasuusagut uanga aamma akisussaaqataasunga ataatsimiititaliami uanga aamma siulittaasuunga kommunalbestyrelsimut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma ilaasortaavunga. Uanga oqarnavianngilanga, assigiinnavianngilanga, aap, ullersaavoq kisianni tamatta akisussaaqataavugut. Naammassinissaanut suleqatigiilluta ingerlanniartigu, asuli kipiinnariarlugu allamut tunniullugu, ilissi saliiniaripput taava sumut iluaqutaanavianngilaq, asuli nammineq salissuut taamatut pissagutta, kusananngilaq taanna, taamaammat tapersersunngilluinnaqqissaarpara uanga aamma aammaarlunga oqassuunga, akisussaaqataavugut tamatta, akisussaaffiup tigullugu suliariniartigu, akisussaassusinik allanik imaattoq qanormaanna tunniussiniarsarinata. Tamavitta ataatsimiititaliani ilaasortaata kommunalbestyrelsimi pisortap saqqummiuttagaa uagutsinnut upperivarput tatigigatsigit. Tamavitta akuerisarlugu tusaatisalugu tigusarlugu. Massakkut naamik suluassooq. Taama eqqarsarneq uanga tapersersunngilara. Piiniarneq nangippaa? Aap, piiniarneq nangilerpoq. Aap, ajunngilaq. Allamik siulliuteqarama kisianni allatut taava oqaatigisariaqarsimavara. Taava 30 millioner akiliinngitsoorneq taava sumiippa? Kiap akisussaaffigissava taava taanna? Akileraartarput akileraarutaat 30 millioner kommunip isereernikut akiliitigisassagut. Budgetimi nikingasoorutaanngitsoorsimassappat isaasalerlugu. Nakkutiginninneq amigarsimavoq. Taava kia taanna akisussaaffigiva? Suliassat tassa pingaarnerpaat. Suliat eqqortumik suliarineqarsimanersut nakkutiginissaat. Eqqortumik akiligassat akilerneqarsimanissaat. Ingammik akileraarutinik tunngappata. Ila taanna akisussaarusussusermik tiguserusunnginneq uanga tupigivara. Tupigisorujussuuara 30 million takunngitsoorneqarsinnaappata. Taava saqqummiussagaanni politikkikkut qullerpaartaap qulakkeeqasissaavaa saqqummiussassat taakku eqqortuunersut. Taaneqaqattaarpoq uagut kommunimi ilaasortat tamarmik assigiimmik paasineqartarput. Kisianni borgmester tassaavoq suliamik iserluni pulavilluni suliaqarsinnaasoq paasiniaasinnaasoq. Uanilu taamatut ileeqarsimanngimmat kingunerisaanik 30 millionit sinnerlugit akiitsoqalerpugut taavalu Kassekredit 100 millionimik qaffanneqassooq. Kisiannilugooq taakkua ukiup naannginnerani nullunngussappput. Taanna ima taamatut taaneqarnikuuvoq. Uanga taanna upperinngilara ukiup sinnerani nullunngornissaa. Ukiup affaannaagaluarpalluunniit taanna 30 millionimik nikinganeq. Ukiup sinnerani inuit 6100-uinnarmut 30 million, 100 millionit eqqartuivugut. Malinnarujussuassooq. Taamaammat akisussaaffik inissinneqartariaqarpoq. Tiguneqarlunilu oqarluni uanga akisussaavunga. Nakkutigilluarsimannginnakku akisussaavunga uanga qullerpaartaagama. Kisianni taamaakkusuttoqanngippat paasiumaarpoq qanoq iliorteqarumaarnissaa. Tassa taanna aamma oqaatigereerneq, nappaaneersoq piilaarniarsigit piniaruk. Taanna oqaatigereernikuuara akisussaaffimmik tiguserusukkama, akisussaaffigalugu nammineerlunga aaqqinneqarnissaa isumagerusuppara. Tullinnguup Pipi. Nå, ukioq arsaatinik oqaluppallaaqimmat ima oqarusuttunga. Arsaannerit marluk ingerlapput. Arsaanneq siulleq naammassereernikuuvoq. 40 millioninik akileraarutinik akiligassaqarpugut, maannakkut erniat 4,2 millioninngulerput. Tassa siulleq. Taava maannakkut atuivallaarnerit aatsaat taakku 2024 naammassippat, aatsaat taanna naappat, aatsaat taakku qanoq iliorfigineqarsinnaappat. Taamaattumik arsaannerit affaannaa arsaannerit marluk pereerput, arsaanneq siulleq naammassereernikuuvoq, nalunngilarput 40 millioner akiligassaqartoq, taamaattumik 100 millioninngortinnikuuarput kassekreditserput. Aamma pissutsinut piviusunut oqalunnissaq aamma isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Aamma akisussaaffimmi tigumminninnissaq tulluartuuvoq. Akisussaaffeqaraanni, qullerpaat aamma inissisimagaanni aamma akisussaaffimmi tigussinnaaneq isumaqarpunga uanga taanna sulianik tamanik kusanarnerpaasoq. Aamma ileqqorissaarnissaq ilumoortumillu oqalunnissaq taanna suni tamanit nuannernerpaavoq. Erseqqissiliorneq, ilumoortumik oqalunneq suni tamanit nuannernerpaammat. Taamaattumik qimarratiginninnani aamma akisussaaffimmi tigusinissaq taanna isumaqarpunga tulluartuusoq. Kisianni una arsaannerit siulliit naammassereernikuunera taanna nalunngilarput 40 million akiligassaqalernikuuvugut, taava qaavatigut maannakkut erniat 4,2 millioninngulerput. Taava saniatigut maannakkut ukiut 2024 naanerani missingersuutinik takussuarput qanoq inissisimanissaa. Taamaammat erseqqissunik oqallisiginninnissaq pisariaqarpoq. Arsaanneq ataasiinnaanngilaq, arsaanneq ataasiinnaanngillat marluupput. Tullinnguuppoq Moritz Carlsen, Piip nappaaneq piilaaruk. Qujanaq, ugguuna isiginnaarusikkut malinnaasunik kissaatiginarpoq aamma ileqqorissaarneq pillugu allat oqalukkaangatta illakuluutiginninneq isikkillu tamakku pinaveersaarnissaa. Uani uagut naammassinnissaa kissaatigeqaarput ukiup naanissaanut assiliaq ilivitsoq. Tassami Kommune Kujalleq allatulli kommunitulli systemi atilersimasaa. Uagut kingulliulluta atilersimavarput. Tassa kommunit naalakkersuisoqarfiit Folketingillu atugaat taanna pulaniarfigineqarsuataarpoq maannakkut. Soorunami kukkuluttoqartarpoq aamma Avannaata Kommuniata aqqusaareerpaa aningaasaqarnikkut aamma misillerfigereerlugu maannakkut aaqqiiniarsarigami aaqqillugu aningaasaqarnertik. Taamaattumik periarfissaq taanna arsaatilersaaraluarittaluunniit periarfissaq taanna uanga qinerpara aamma isummersornermik kissaatigaara naammassissagipput suliaq annernaraluartoq inaatsorsuutit aamma 21-iminnisat aggustusimi saqqummiunneqartussaasut tamakku nipilersoqataammata killissaa tikillugu uanga akisussaaqataaffigerusuppara taanna. Qujanaq. Tullinnguuppoq Margrethe. Qimarratiginnittoqanngilaq. Uani ukiuni arlalinni maannakkut qinigaavugut. Suli 2021-mi aningaasat matunikuunngilarput, 22 matunikuunngilarput, 23 matunikuunngilarput, aali maajimi taakkua eqqartortarigassarigaluagut. Aningaasat taakkua ukiuni taakkunani matuneqannginnerini aamma kingunerivaat suna tamarmi tukassigaluttuinnarneranik. Uanga isumaqatigilluinnarpara assigiinngisitaartunik kukkussuteqartoqarpoq. Årsregnskabit ukiumut naatsorsuutit matoorneqarnikuunngillat. Akileraarutit akilerneqarnikuunngillat, erniai ingerlapput. Sippuiseqarnikuuvoq. Ingerlatsivinni arlariinni. Maannakkullu aamma killiffipput imaannaanngilaq, suli naluarput inunnut isumaginnittoqarfimmut tunngatillugu aatsaat sapaatip akunnera tulliani eqqartuissanerarluta aamma oqariartorput, suli aamma nassaasaqarpoq. Ajoraluartumik kommunimi aningaasanik atuinitsinni. Taamaammat imaannaanngitsorujorujussuupput killiffipput, suli suliassat arlaqarput, uagut Demokraatininngaanniit kissaatigisimavarput oqarluta misissuinerit ingerlassasut innuttaasunullu aamma taakkua saqqummiunneqassasut. Taamaammat uagut qimarratiginninnata piviusoq takutikkusullugu taamatut iliorpugut. Imaat. Taakku tunngavilersuutigalugit oqariartorpugut uagut Demokraatininngaanniit kinguneqartitsisariaqartoqartoq. Aap, taamatut inissisimaneq toqqissisimanaatsorujussuuvoq, isiginneriaaserpullu aamma assigiinngilaq. Kisianni uagut qinikkatut taamatut inissisimalernitsinni aamma borgmesterip kisimi siunnersorneqarneq ajorpoq. Kommunalbestyrelsimi uagut aamma ilaasortaasugut, kommunaldirektøreqarpugut, taassuma siunnersortartussaassavaatigut. Maannali killiffik imatut inissisimasoq kinguneqartitsisoqassanngippat tupinnartorujussuusoq. Ja, tassa immaqa oqaatigeqqilaaginnassavara naggataatigut ilisimasimagaluarukku susoqartoq siusinnerusukkut. Iliuuseqarujorujussuarsimassagaluarpugut siusinnerusukkut. Innuttannik, suleqatitsinnik aamma tatiginnittussaagama tatigalugit ingerlaqatiginikuuakka. Taamaammat ilisimasaqaleratta iliuuseqarpugut tamattaalluta. Isumaqarpunga oqallinneq una utikajaarileratta taasititsinissamut alloriartariaqartugut. Aammalu uanga pineqarama uani, uanga taasinermut peqataassanngilanga. Taamaalillunga anissuunga. Taamaammat aningaasaqarnermut direktøri taavalu aamma Max, Pipaluk, Ole Hjorth, nappaavoq utoqqatserpunga. Ole Hjorth takanna. Aammalu uanga pineqarama uani, uanga taasinermut peqataassanngilanga. Taamaalillunga anissuunga. Taamaammat Tusaasaqanngilagut. Ja, qujanaq. Qujanaq. Siullermik oqaatigerusussuuvoq Kommune Kujalleq inatsisit uniorlugit kommuniuvoq. Aappaattut kommunalbestyrelse tamarmiusoq agguataarneqartarpoq qinersinermi sunut ataatsimiititalianut inissitsiterneqassanersoq. Ukunuma uialigi salliulluni ilittalersorneqartarpoq akisussaaffimmi tunineqartarluni. Socialudvalgimut inissitsiternermi akisussaaffimmi qinikkat amerlanerpaartaat inissinneqartarput. Teknikkimut aamma taamatut. Taamaattumik kimulluunniit akisussaasoq tunniunneqarsinnaanngitsoq uanga isumaqarpunga patsisigalugu aaqqissuussaaneq imaammat kommuninut qinikkanut tamanut atuuttuummat. Taamaattumik oqalluttut ilaasa annitaa una aallaavigalugu sukumiisumik misissuisoqarnissaa piumasariaqassavara uanga sinniisutut ilaaninni. Patsisigalugu oqaatigineqarmat ukiut siuliani aamma annertuunik taamatut pisoqarfiusimasoq qulaajarneqarnissaa, innuttaasut akileraarutaat taamatut eqqarsaatigalugit pisoqarsimanera akuersaarneqarsinnaanngimmat. Taamaattumik sunut tamanut qulaajaanissaq piumasaqaatigissavara inummut ataatsimut taamatut miloriukkusunngilara uanga patsisigalugu aaqqissuussaannik taamaanngimmat. Nalunngilarput inatsiseqartoq borgmesteri akisussaaffii, kommunaldirektøri akisussaaffii, kisiat qinikkat tamarmik akisussaaffimmik tunineqartarneranut tunngatillugu tamarmik eqqummaarissimanngillat. Taamaattumik arlaannaannulluunniit uanga isumagama malillugu miloriunneqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Qujanaq. Nappaanikut marluk naggataaritigissavakka, taamaaleriarlunga uanga anillassuunga, taava taasititsisoqassaaq. Siulliullugu nappaavoq Pipi. Nå, uanga una oqaatiginiaannarlugu. Taava aallartikkatta aningaasat pingaartumik aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami ilaasortaalluni. Pissutsit iserfiginiarnikuuagut, aamma nalorninartorpassuusarnikuuvugut kisianni iseriartuaarnikuuvugut. Taava kisianni ukioq nutaaq, nutaami, aningaasaqarnikkut nutaamik pisortartaaratta. Tassani pissutsit ersarissiartornerat, qaamariartornerat taavalu aamma pissutsit ersarinnerusumik paasitinneqartarnerput pilerpoq. Taanna uanga neriulluarfigalugu, tunngavigalugulu, maannakkut borgmesterimik tunuartitsinnginnissaq, tassami illersuisuara taanna qinikkat aalajangerimaarmassuk. Qinikkatut inissisimavugut, qinikkat aalajangertussaavaat, kina tunuassanersoq immaqaluunniit utoqqatserpunga, qinersisartut aalajangertussaavaat, kikkut qinigaassanersut immaqaluunniit qinigaassanngikkaannersut. Tukattorujussuunikuuvoq, ila, suliagut, aamma akisussaavugut tamatta, akisussaaqataavugut, aamma kanngunaqaaq ilaasortaalluni kommunalbestyrelsimut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaalluni aningaasarpassuit 40 millionit akilerneqanngitsut 4,2 millionit tikillugit erniat maannakkut akiligassarilikkagut. Kiinaanngiisaarnartorujussuuvoq, kiinaannginaqaaq, peqqusiileqinaqaaq, ilaanni qanoq eqqarsassallugu nalunartarpoq. Akisussaaffik taama angitigisaq. Kisianni uanga una oqaatigissavara, uanga nammineerlunga borgmesteriusimasuuguma, nammineerlunga uanga tunuassagaluarpunga. Kisianni uani akisussaaffimmik inissiiniarnermi partiiqatikkut soorunami tapersersortussaavakka, partiimi aserorterisussaanngilagut qinikkat inissisimanitsinni. Taamaattumik akisussaaffik ataatsimoorluta isigisariaqaripput, inissittariaqaripput, isumaqarpunga. Taamaammat taamatut uanga maannakkut inissisimavunga. Kisianni tassa akisussaaffik nalunngilarput sumiittoq aamma akisussaaqataavugut. Taanna ilumoorpoq uuliortassiinaatut isumaqataaffigivara akisussaaqataavugut aamma uanga eqqummaarinnerusimasinnaagaluaratta kingornatigut eqqarsarluni eqqummaarissimannginatta. Kisianni aamma atorfilittaqarpoq taakkuuppullu aamma paasissutissanik uagutsinnut apuussartussat. Uagut qasseriarluta oqarfigineqarnikuuvugut sagsbehandleriinngilasi. Ila, nalunngeqaarput sagsbehandleriinngitsugut. Taamaattumik innimiginnittarneq aamma atorfilittanut aamma pisarnikuuarput. Aamma immaqa toqqaannartuilluunniit sianertoorsimallunga uanga ataaseriarlunga taanna misigivara sianertoorama ingerlatsivimmi uanga ilaasortaaffiginngisannut aamma oqaatigineqarsimavunga toqqaannartumik ila sianertussaannginnama. Soorlu tamakkua arpassuasiit pisarput taamaattumik innimiginninnerit aamma qinikkat sulinermi atorfilittanut innimiginninnerit aamma pisarnikuuvugut. Kisianni tassa taanna oqaatigissavara uanga akisussaanerpaatut inissisimallunga uanga tunuarsimassagaluarpunga kisianni maannakkut uanga taamatut inissisimanngilanga akisussaaffimmi tiguseqataanissaa uanga tulluarnerusutut isigivara. Qujanaq. Aap, naggataarutaasumik oqaaseqassapput Naertalimminngaanniit soorlu pinerpoq. Kimmi. Kimmi, takanna. Qujanaq. Tassa upernaarilli saqqummiunneqarnertut kingorna innuttaasut oqariarnera aamma qinersisartut. Uagutsitulli qinikkatut aalassatsigipput tusakkaminnik nuanninngitsumik aamma ilimanaavinngitsumik taamatut tusarlerneqarnerput qularnanngilaq eqqarsaatigalaassutissasut innuttaasut. Aamma uagut politikeritut qinikkatut akisussaaffimmik tassani issianitsinni aamma taamaappugut. Taavalu aningaasaqarneq eqqarsaatigissagutsigu una 100.000-inik kassekreditinik eqqaaneqarnikuusoq, borgmesteri kommunalbestyrelsimi ilaasortaasut pisussaaffimmi pisisinnaatitaassummik akuerseqatiginikuuarput. Ukua massakkut ukiut qiterpaarnerani 33 millionit eqqarsaataanngikkallarmata. Taanna akuersissutiginikuuarput, saniatigut 25 million taakkua eqqaamappiannginnakkit, eqqaanianngilakka kisianni ukiup naanissaanut taakkua 100 million siumami aamma eqqaaneqartut. Marlunngortussaasoq oqaatigineqarsimasoq kisianni ukua massakkut killiffitsinni innuttaasut qisuariarnerat uagut politikerit qinikkatut paaserusutagut immaqaluunniit naammagilinngisarput tassaavoq kommunip aningaasaqarnikkut aqunneqarnera iluamik eqqortumik immaqaluunniit arlaannik ingerlatsisoqarsimannginnera naammaginnginnatsigu. IA-minngaanniit oqaatigineqarpoq ukiup naanissaanut anden halvleg aallartippat erninnarteqassanngitsoq. Kisianni qinigaaffimmiut ullumi tikillugu aningaasanik, qanoruna, sakkortusimik aqutsinermik ingerlatsigaluarlutik takutippaat sumut killiffik. Ernissaanut taamatut ernumanarsaarinnginneq uanga isumaqarpunga massakkut aqutsineq taama ingerlatillugu arlaatigut meriakkuloorsinnaanngitsoq. Taamaattumik isumaqarpunga uani Demokraatit oqariartuutaa arlaannik kinguneqartinneqarnissaanut isumaqataavugut. Taava apeqqutigilaaginnassavara uani borgmesterimut tatiginnikkunnaarneq pisissaavoq, kommunaldirektørimut aamma soorlumi tunuartitsinissamut pisissaavoq, taava pingajuattut Demokraatit IA-lu suleqatigiinnerat naggataatigut pisineqarnissaa uani borgmesteri ingerlaraappat pilerimaarnissaa ingerlatissavarput, taakkua tulleriissialerparput imaluunniit uagut taanna paasineq. Aap, tassa. Qujanaq. Ja, qujanaq tamassi oqaasissinnut, isummersuutissinnut. Tassa massakkut uanga anillassuunga. Siulliullugu massakkut suliarineqassooq borgmesterimut tatiginninnginnermik taasititsineq. Angutitsiaq telefoninik illit atavoq, Uulioq uaniippoq. Ilissi taanna isumagereerissiuk, uanga iseqqikkumaarpunga. Taava kommunaldirektørimut tunngasoq suliariumaarparput. Taava Demokraatit oqariartuutaat imannak paasivara. Borgmesteri tunuarnianngippat nammineq suleqatigiinnerminngaanniit tunuarniarlutik. Taamaammat taasititsinerup inernera taanna aallaaviujumaarpoq. Taanna maani eqqartugassaanngilaq taanna suleqatigiinnermut tunngasuugami. Tassa Pipaluk ingerlatissavaa. Pipaluk ingerlatissavaa taasititsineq. Imaat borgmesterimut tatiginninnginnermik kikkut taasinersut taavalu tulliani kikkut isumaqataannginnersut taava aamma blankeqarnersoq. Ungariartut taanna nangiinnassaaq. Du hjælper lige med. Ja. Yes, qujanaq. Siullermik Demokraatit piumasaqarneq aallaavigalugu borgmesterimik tatiginnikkunnaarnermut taasititsinissamut aallartilerpugut. Siullermik apeqqutigissavara. Tunuartitsinissamut tapersiisut kikkuunersut nappaalaartuuguni. Aamma utaqqilaaritsi angutitsa ilaatilaariarlugu ilisoorami. Angutitsa ilaavi? Teknikkik ajutuulaaqalakka. Aap. Ajunngilaq, aallartippunga. Aallaqqaataaniit borgmester Stine Egede, imatut siullermik Demokraatit piumasaqarput borgmesterimik tatiginnikkunnaartut maannakkut taasititsineq ingerlatilerparput. Tunuartitsinissamut tapersiisut kikkuunersut nappaalaartuuguni. Taava. Borgmesterip tunuartinneqarnissaanut akerliusut kikkuunersut nappaasapput. Siumup piilaaqarpariaqassavat. Angutitsa qanoq illit? Uanga borgmesterip ataanernissaa kissaatigalugu taasivunga. Yes. Ole Jørgen. Taava aamma apereqataasussaavarput. Ole Jørgen. Aperilaassavakkit borgmesteri, Ole Jørgen, taaseqataavoq. Sorlermut nassuialaaruk. Borgmesterip tunuartinneqarnissaanut tatiginnikkunnaarpit immaqaluunniit suli ingerlaannarnissaa taaseqataaffigerusunnerit. Ole Jørgen. Ja. Borgmesterip ingerlaannarnissaa uanga. Taaseqataavunga borgmesterip ingerlaannarnissaanut. Aap, qujanaq. Taava apererusuppunga. Taaseqataarusunngitsoq qannersoq. Aap. Taava tassa imatut inissipput. Borgmesterip tunuartinneqarnissaanut akerliusut amerlanerussuteqarput. Qujan. Kisitsisit taalaassavatit. Aap, utoqqatserpunga. Tassa tunuartinneqarnissaanut tapersiisut arfiniliupput inuit. Taavalu akerliusut arfineq-sisamaallutik. Taamaalilluni amerlanerussuteqarput borgmesterip ingerlaannarnissaa. Qujan. Arfineq-pingasuinnaasinnaassaapput. Aap. Ja, kukku arfineq-sisamat. Ja, utoqqatserpugut. Allassimagaajuna Stina ilannguttoorlugu. Taamaalilluni akerliusut arfineq-pingasuupput, tapersiisut arfiniliillutik. Taamaalilluni amerlanerussuteqarput borgmesterip ingerlaqqinnissaa. Qujanaq. Suugut, pause. Borgmesterip isernissaa utaqqivarput. Aap. Tassa taamaappoq, taamaattarpugut, taamaattarsimavoq. Ingerlaqqissuugut massakkut tullia suliassarput tassaavoq kommunaldirektørimik tatiginnikkunnaarnermik oqariartortoqarnera aallaavigalugu. Naluara oqaasissaqartoqarnersoq, ullumi isummersornissaminnik killeqartoqarpalimmat. Uanga borgmesteritut, kommunaldirektørimik qaninnerpaatut, suliaqartutut, sulisuusutut, inissisimasuusutut, kommunaldirektøri suleqatigilluarpara aamma suliaminut aallussilluartarnera uanga taanna iluatigisorujussuuara. Uanga eqqarsaatigiga uaniippoq. Ukioq manna suliaq ingerlatassagut. Suliariniartigit. Ullumi aamma oqartoqarneratut suliassaminik iluarsaasinermi iluatsitsisimanngippat. Aappaagu qinersinissaq aajunaarannguanngorpoq. Qinersineq nutaami, imaluunniit aappaagu aasarluarnerani kommunaldirektørip aterfimminni ingerlaannassanersoq naliliiffigineqartussaavoq tassa åremålsansattiummat. Tassani siuttunngortussat kikkuussagaluarnersut. Inuit Ataqatigiinngorlugit. Aalajangerlissuk, mikrofon qamilaarpoq. Aalajangerlissuk, aalajangerumaarlissuk kommunaldirektørimik tatiginninnerlu imaluunniit sulineq tassani, ima suleqatigiinneq tassani kipitissanerlugu. Uanga tassa eqqarsaatiga tassaniippoq. Tusaasinnaavarsi kommunaldirektørip peersinneqarnissaanut isumaga sumiinnersoq. Kommunaldirektøri ukiualuit matuma siornatigut, 23-mi aningaasaqarnitsigut ingerlanitta tassa pitsaanerusariaqarneranik sulianik takunnissinnaalernernik aallaavigalugu piumasaqarnikuuvoq økonomiudvalgimut imaattoqqullugu, nakkutilliisussamik, misissuisussamik avataaninngaanniit sulisussamik kissaateqarluni, noqqaassuteqarluni. Taannalu økonomiudvalgimit akuersissutigineqarpoq. Taassuma kingunerisaanik avataaninngaanniit konsulentimik misilittagaqarluartumik ikiortissamik sulisoqalerpoq. Taassuma qaavatigut økonomidirektøreqalernissaq kissaatigisimavaa. Taannalu aamma piviusunngorsimavoq. Taakkua alloriarnerit, alloriartitsinerisa kingunerisaanik massakkut suliat ajoraluartumik tujorminartut qallorneqarput. Aammalu iliuusissat periusissallu suliaraliit tamarmik aallartinneqarput. Taamaammat torersaanissaq uagut innuttaasut aappaa qinersilerinik taanna aalajangerlissuk tatiginninnerlutik ajoraluartumik qimarratiginnikkusunngeqaanga pisimasunik kisianni piviusoq oqaatigeqqissavara aamma oqaatigereernikuugakku ilisimasaqarsimannginnama ajuusaaqaanga. Ilisimasaqalerniariarama apriilip aallartilaarnerani annertuunik suliaqarpugut. Aamma taakku neriorsuutigissavakka sapinngisara tamaat aallaavigalugu pitsaanerpaamik ukioq manna regnskabit matuneqarnissaat suliarissavarput. Taamaattumik qujanaq tatiginnittut amerlanerussuteqartunut ingerlaqqinnissanut periarfissiigassi. Uanga assakka errortorusunngeqaakka, uanga akisussaaffik tigullugu siuttoorusuppunga. Tassa politikkimi taamaappoq, amerlanerussutillit malinneqartarput. Taamaammat kommunaldirektørimik tatiginninnerluta, tatiginninnginnerluta oqaasissallit, oqaasiissaat tusaalaariarlugit taasititsissuugut. Siullertullu nappaavoq Piipi. Ja, uanga gruppernissaq kissaatigivara, gruppilaarnissarput. Ja. Gruppilaassuugut taava taanna tallimat aallarteqqissuugut. Yes. Tassa unillatsiarnermi kissaatigineqarpoq uumap suliap nanginnissaa matoqqasumik ingerlasissasoq. Taamaammat taamaaliussuugut. Taamaammat isersimasut anisinneqassapput taava aamma naalaarutikkut kommunalbestyrelsimi ilaasortaanngitsut imaattorneqassapput. Uunga tunngasumik. Margrethe Thorup oqaasissaqaqqaarpoq. Apeqquteqaatiginiarlugu, apeqquteqaateq una kommunaldirektørimut apeqqutigerusukkaluarpara takusinnaasara naapertorlugu maanikkut peqataanngilaq. Kommune Aqerneranut tunngatillugu, uanga aamma apeqqutigerusukkakku, uagut Demokraatininngaanniit oqariartuutigigatsigit tatiginnikkunnaarnermut tunngatillugu taasititsisoqassasoq, taamaattorli immikkut punktitut pineqanngimmat taamaattorli borgmesterimut oqariartuutigineqarluni tamalaani ingerlatiinnassagipput. Tamanna kommunaldirektøri siunnersortigigatsigu apererusuppunga ilumut eqqortumik taamatut iliornerput ingerlanersoq. Taanna akissuteqartikkusukkaluarpara kommunaldirektøriminngaanniit. Indenrigsikkut tamaasa peqatigalugit taakku misissoqqissaarnikuuarput. Qaqugukkut ullumikkut taama ittumik saqqummerteqariataassappat sumut ikkutissanerlugu. Tassa inissaminnut niuerooq tamalaani ikkutissallugu. Taamaammat taanna taamatut suliarivarput. Qinikkatut taamatut siuttoqarluni paasissutissat taakkua angunneqartarnissaat pingaarutilinnik oqariartuuteqartarpugut, pingaarutilinnik aalajangersagaqartarpugut. Maanikkut aatsaat apeqquteqaatigalugu qinikkatut maanikkut angunneqarpoq tamanna. Taava taamatut taasititsilinnginnermi imaluunniit iliuuseqannginnermi kissaatiginarpoq nassuiaatersuutigissatit aatsaaginnaq taakkartukkatit taasilinnginnitsinni taanna oqariartuutigisinnaagaluarneq. Taanna kaammattuutigerusuppara siunissami taamaattarnissaa aamma kissaatigalugu. Aap, ullumi likviditet pillugu eqqartuinitsinni, eqqartuinitsinni oqaatigivara. Taakkua ilissi nassiuteqquakka tamalaani eqqartorneqassammata. Aammalu taasititsinissaq qanoq ingerlanissaa, ersarissumik oqarsimanngikkuma ajuusaarutigivara. Massakkut matussavarput, Facebook unitsikkallassavarput, taamaalillutalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat taakkuinnaalluta oqallinnangissavarput. Naa, illusinnisut. Facebook qaminnissaa utaqqilaalaariarlugu.